Naqshawr aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf taef-a arlawr. Ardanq bae gharduq. Uqsawq paw laqkhaq caer-awq. Irkanr paw nae jawrnae hawnuq-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni uqsawq paw laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma de arlawr. Iqnan khawfni tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Lafnyir paw nae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni hageuf ma arlawr. Haeqgar haeq laer paraer noeq naeq mawf mya de arlawr. Irkanr paw nae jawrnae hawnuq aqyuif nyir deuq tersar aqjox lawr maqsiq arlawr. Yawqjawr navluf cantae cantae hawnaeq laf guiqlanq huiq ma. Hawr nae iqnan khawfni narhaq ngae arlawr. Tersar maqgaq lar nya maqngeur nar tersar arcuiv cuiv laqkhaq naeqlaf nyir saqlaq ma-awr laer yawqjawr navluf aernoeq naeqlaf guiqlanq huiq ma. Iqnan khawfni lawr, aernoeq naeqlaf yawq laer tiqpov paraer noeq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Teumirnae iqnan car jaceuq gar maqle-anr siq khoer ngar guiqlanq nymr nymr nae tiqpov shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-awr, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma haeq iqnan nawq nuimuiq nan tsaf-anr nan lafkhoer ngamaf uiqlar-awr nae, nawq-anr car jaceuq maqaer, nawq-eu yaerbof yaerdawq ya narhaq maqaer, ngamaf nuima danlar taq-awr nae, lar taq-awr nae jawr-eu yawqghaq navluf khoertav maqaer, irkanr paw nae jawr nae hawlaer danlar taq-eu aqyuif nyir yawqha nae khoertav maqaer, nawr jawr nae saef naeqlaf siq. Yawshawr saflar-or, nawq-anr lafjeuq shar ma. Haeqgar nuinoeq lafkhoer mae, nuima lafkhoer mae, nawq yaerbof yaerdawq narhaq ngae tiqjawr, lavsuf saflar lavbanq lar-eu jeq maqhuiq maqjeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Miqyaer-or, iqnan aryaq heu danqbae geur caer arsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq shar-awr nae sheuqghae naeqlaf saqma ni nae guiqlanq huiqma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer tur-awr garnyi nyae nyae-aer lafkhawf taef taef-aer Miqyaer-anr jaceuq lar kar-eu arlawr. Haleluya! Haleluya! Laqkhaq caer-awr laer nae ser nawq gar dzer jawr-aq. Laqkhaq caer-awq. Ok, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Laqkhaq tiq caer Miqyaer-anr garnyi nyae nyae-aer lafkhawf taef taef-aer jaceuq lar kar-eu arlawr. Guiqlanq yawdzanr zaq mirnae tiqpov siq. Guiqlanq yawdzanr zaq mirnae laqkhaq caer. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle. Guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byan. Herhov herhov. Herhov guiqlanq aqgeu ma. Herhov guiqlanq yawdzanr zaq. Herhov gaqnyae nya-awr Miqyaer zaq. Herhov tiqpov siq. Herhov guiqlanq aqgeu ma. Herhov guiqlanq yawdzanr zaq. Herhov gaqnyae nya-awr Miqyaer zaqjeuq. Gaqnyae nya-awr Miqyaer zaqjeuq. Gaqnyae nya-awr Miqyaer zaqjeuq. Aqmeq, aqmeq. Nymrshawq aryamq lafkhoer arlawr, aqduimaf Miqyaer nae kur-awr, Miqyaer nae tser-awr nae Miqyaer maeqshi jawr-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawr. Garma taeq sanqbof deuvma 20 deuv ya 16 lafkhoer lof-aer aertaq nga arlawr. Khoerlof-aer durni aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq aqcawq-euq maeqnan yajawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, bikur-euq tsawrhaq yawmyaq khawf, tserdov-euq tsawrhaq yawcuiv mae laer. Aqduimaf Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq pyeufle laq? Tserdov-euq tsawrhaq pyeufle laq? Nymrshawq aryamq lafkhoer nuima tsof ngaer ni myavnuiv mitaeq-awr, Miqyaer-anr aqduimaf tsoftsaf lar kar-eu arlawr yawqghaq navluf. nuima tsofngaer ni tiqkhaeq jawr-eu lafkhoer arlawq. Guiqlanq yawdzanr aqnav meuq-eu ngaq, ngaq lof-aer deugar kakhof-awr, baw garma ngar maqpar shawr ma, myavbaef byan nymr ngar mawrnya. Shaqzanq yagaq zaq mawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba, uqyawqgar iqnan keuvni yadaef, tiqnan uqtaf nymr yadawr ma. Ngaq yawdzanr baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar. Nuitsoer-anr nymrpyav maqpar guq-a, guiqlanq yawdzanr ghoe ma. Miqyaer meuq-eu teutaev tiqkeuv le mawr, ngaeqngaeq-awr hawpir naeqlar mae. Nymr ngar nuitsoer-anr maqpar noeqtmq, yaerdawq-eu saqnya danq ma. Uqtaf nymr aqdui yale keuv ngae, laqkhaq tiqcaer yajawr, tiqdzanr yaerbof Miqyaer-anr jaceuq, uqmaq maqjav yarzir jaceuq. Guiqlanq yawdzanr aqnav-aer meuq-a, ngaq lof-aer deugar kakhof-awr, baqgar maqngar maqpar shawr ma, myavbaef byan nymr ngar mawrnya. Baqgar maqngar maqpar shawr ma, myavbaef byan nymr ngar mawrnya. Myavbaef byan nymr ngar mawrnya. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngaqma-euq khoertav javluf mir-a. Guiqlanq huiqma. Iqnan navluf nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngaqma khoertav maqtsaevler ni byanha luf-awr zoerha luf mya. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Miqyaer nymr-anr zanq lafkhoer ngaqma aqzif Kalizaq armur bae noeqkeuv mya. Miqyaer aqzif Kalizaq armur, Miqyaer aqcawq-anr garjir gartanq jawr-eu tsawrhaq maeqnaeq laf shaer-eu guiqlanq dawq shaqgaq-ir nyani gharduq maqaer, Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf siq de. Awr nae Miqyaer-or, aqnawq shar ma. Gar nymr yawqha lavshaq luf-eu mirtsaq garkawv heu gharduq maqaer, Miqyaer nawr jawr nae shawqpaq naeq, lavshaq nyani gharduq Miqyaer nawr jawr nae shawqpaq naeq. Awr nae Miqyaer-or, aqdui Kalizaq armur-anr yawshuif ghae luf-eu saqlaq-awr nae saqlaq ma, aqyawf khoertav khawf Miqyaer nawq-eu ghaq laf lafkhoer anaeq ma. Nawq nae oe-euq lafshaer-eu nuisar of dzaeq saqlaq-awr nae saqlaq ma khoertav bikeuv lawq. Awr nae Aqda Miqyaer-or, aqyawfnyaf bae aqduq ni ghae nuima bifnaeq-awr garjir gartawv jawr-eu tsawrhaq, nanrma jan tsawrhaq-anr lafshaer guiqlanq dawq tsaqgaq-ir peuq-eu nuima heu ngaerdzaeq ngaerdzaeq uvlar ni gharduq mae. Saqlaq-awr nae saqlaq ma nuima-anr bae nae aqmyan nawq gar mr naeqlaf. Mirnae aqjeq Kalizaq armur gharduq, awr nae saqlaq saqlaq ma gharduq aer, aqjeq navluf Miqyaer nawq-eu ghaq laf lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma da-awr, nawr-aq ngaq ha nae yawqjawr navluf jawrluf-awr nae ngaq ha baenae hawsav luf mae. Aqda-awr, nymrma mirkhanq baenae ngamaf noeqkeuv duidui mya. Aqda-awr, mirkhanq suqsaq luf-eu lafkhoer baenae Aqda-awr, aqyawfmaf khoertav nawr gar mrluf mae laer, aqyawfmaf baenae nawr bisiq ler naeq-aq siq. Ngaeq-aer zanr-eu gar baenae nawq-euq yawshaef ngaeq-aer byaluf-eu mae laer aertaq-euq lof-aer Aqda-awr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer yawshaef khoer bi tanq-anr le nae aqyawfmaf lafkhoer nawr gar mr naeqlaf siq Aqda-awr, taqyanq yamawr lawr khawfni, bidzeur-ir nya-awr bibuq-ir nya ghaq nawr pyeuf-eu mae laer aqyawfmaf baenae bisiq nya naeqlaf siq. Aqda-awr, Kalizaq deuq gardzaq garkawv teu yamawr baqda baqnae ghaq baq-eu maqngeur. Aerkhawfni aqcawq maqaer yawshaef byanaeq nya-eu tsawrhaq pyeuf-ar nyani khawfni nawr gar mr naeqlaf siq. Aqda-awr, aqyawfmaf baenae maqbyaerdzae ni nawr jawr nae sheuqghae nae bosav naeqlaf siq laer, aqyawfmaf harloq-eu jeq ghaq paw maqaer, yasiq tsawrganr paw maqaer, Aqda-awr, pyurshuir paw maqaer, nawr aqyawfmaf baenae bifnaeq laf siq. Aqda-awr, yawqjeq navluf nawq-eu lafkhoer aernaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. Yawduq-eu lafkhoer aqlaf jaqshir coer-eu, nymr-eu maqghanr nar ghaqler jir-eu ma. Uqshawq kawrsar yar, awq-eu byan lavshawq, aqkaq taq ghawrmawr jawrlar nae can. Yawduq-eu lafkhoer aqlaf jaqshir Yeqsur Kali-or, nawr ngaq-euq noeqtmq-eu deuq pyeuf-eu mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-eu ghaq nawr tiq ghaq taef mae. Yawzanr lafkhoer-anr nae ngamaf-anr yawshaef lafkhoer bijawr naeqlaf-eu khawf Miqyaer-or, nawr mae. Nymr ngamaf nawq-eu maeqshi jawrluf-eu heu tiq ghaq navnav, yawzanr jeq nae bi uvtaeq taq-awr nae jawrluf-a laq? Ghaqlawq lawqma javluf-a laq? Khavbaev yawkanr piluf-a laq? Dawqtawvluf kakhof-eu ghaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, kakhof-eu jeq zaluf-ur, buq-ir luf-ur, puirpyaeq-eu jeq zaluf-ur, nymrshawq aryamq lafkhoer Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq kakhof-eu ghaq jaceuq ma. Haleluya. Maqpar guv maqshir-eu jeq-anr, shir-eu smr taq-eu taef nae lar, baoq huiq-eu tsawrmyanr ngaq ghoe ma. Yeqsur Kali ngaq nae, haleluya, haleluya. Ngaq kakhof-eu ghaq jaceuq ma. Haleluya. Maqpar guv maqshir-eu jeq-anr, shir-eu smr taq-eu taef nae lar, baoq huiq-eu tsawrmyanr ngaq ghoe ma. Yeqsur Kali ngaq noeqtmq dur. Yeqsur Kali ngaq noeqtmq dur. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali-or, guiqlanq huiqma de. Iqnan aryamq lafkhoer khawf tiqnan, nawq-anr noeqtmq-eu aryamq, nawq-anr dawqpae taq-awr nae, nawq-anr ghoe-awr nae daef-eu tiqnan bipyeuf naeqlaf lawq siq Miqyaer-or de. Haeqgar iqnan ngamaf tiqjeq saq-aer tiqjeq yamr davlef-eu heu, yawqjeq navluf nawq-anr damq nawq-anr lawr-eu yawsaw jeq pyeuf-awr nae, haeq iqnan yagaq-eu yaerbof yaerdawq heu dawqtawvluf Miqyaer nawq-anr lanr naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Heugar nae nar tiqjeq saq-aer tiqjeq aqduimaf mr davlef ma lawr. Iqnan sarkir kamq lar-eu nyiq ghaq jawr nae, aqnyir Caiwar laer aqnyir Aqbeqlaf laer nga lawr nar, dawqtsaq damq nar aqnyir Deqliq haw aqnyir Armeq, pyur damq gharduq guiqlanq shar-eu nar aqnyir Deqliq arlawr, pyur damq of-eu nar Suvtirpov laer Urtirpov laer nga lawr. Nymr sarkir kamq-eu ardanq bae ghaq-anr bae aryamq bif ma lawr. Dawqcawq puq ma, ngaq coeq mir-aer shaq ba lor kur ma. Arjeq shaq nar maqyeu ma. Iqnan ngar Miqyaer bae guiqlanq khof-ar ma. Aqjeq garkawv nga laer nar-aer, ใบขับขี่ jeq garkawv nae guiqlanq khof-ar ma. Dzeurlaf ngae sanqbof biq taeq ngae ngar khawf ใบขับขี่ dzer ma lawr. Nyiq neu ya ir ma lawr. Yawbae neu ir ngae, uqsawq pawq nar yar of lo ma. Hawr nar-aer naqliq oeq mur-eu khaq nar-aer, สอบปฏิบัติ ma lawr. Hawr nar nyiq jeq lof paq ma. Hawr nar irkeuv ghofler ma lawr. Hawr nar uqcif paw khawf, ngaq aryuif khawf ngaq tov-aer mae lawr. Ngaq bae sanqbof gui laer, khar-ir sawf maqsawf nya nga laer. Hawr nar ngar khawf arciv taer gui taef-a lawr, maqlaejae-a lawr. Hawr nar ngar khawf Miqyaer bae guiqlanq shar nae yufkhav ma lawr, khar-ir sawf ngar bae bi sawf paq nya ni laer. Hawr nar uqsawq paw keuvlar ngae ngar khawf sawf-ir ma lawr. Tiqneu lafkhoer nyiq pov bi sawf mae lawr. Ngar khawf nyiq pov lof maqsawf paq lawr. Teumirnae smq pov tiqpov yawoe mae lawr. Hawr nar-aer, heupov nar khawf ngar khawf of-ir nae, sanqbof gui laejae-ir nae Miqyaer bae guiqlanq shar ma lawr. Hawr nar heupov nar khawf ngar khawf sawf paq nya ma lawr. Hawr nar ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya. Yaqkuv deuvma 2 deuvyaq 17. Nawr heulof-aer durni, dzeur jeq maqur maqsar nar-aer yawshir mae. Ngar nawqha-anr ghaq bifmaeq mawf jeq nar-aer, nawqha Miqyaer taer guiqlanq shar nae tov taer maqgeuf nya lawr. Nawqha khawf ya laejae-a lawr. Maqngeur-aer nawqha khawf ngaq jeq ghae mae lawr. Guiqlanq huiqma. Sawq muiq-eu sarkir pyeuf mir-a arlawr. Guiqlanq huiqma li caiq nar nyiq ghaq tiq ghaq-anr bae aryamq bif ma arlawr. Aqyawf nar khawf nae-aq yaerbof dzawzaq pyeuf mae arlawr. Yawqha navluf dawqcawq puq ma lor-eq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Aqbeqlav laer kur ma. Arjaq arca nar Ciqmuiq guf. Ngar khawfni heugar ngaq pyaq-eu nymrjir lafkhoer nae taf-aer nae sarkir kaq naeq arjeq pyeuf ma lor. Ngaq pyaq saqpaq saf laer kur-eu pu tiq pu nae Kalizaq armur tiq mur baetaq ma-awr, baetaq ngae tiqjawr, laqlaer siq-ar mae. Miqyaer ngaq pyaq nymrjir bae yuf-anr nae Kalizaq armur bibae ngaq-aer lor. Teumirnae ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya. Maqtaeq deuvma 22 deuvyaq 14 lof-aer taq mae. Aqjeq mirnae aernar, bikur-eu tsawrhaq yawmyaq khawf, tserdov tsawrhaq yawcuiv mae. Miqyaer ngaq pyaq nymrjir baenae kur-eu taef-aer maqngeurni, aqdir aqmar aqyawf ngaq pyaq nymrjir baenae tserdov-awr nae aqyawf gar bimr laer, aqyawf gar bimr-eu gharduq mae laer laer mawr-ar mya lor. Teumirnae heugar bae jawr-eu deuq-anr khawfni ghaqler bifnaeq mawf mya. Nawmaf kur-eu jeq taef-aer maqbi pyeufni, aqdir aqmar Miqyaer nae tserdov tsawrhaq bipyeuf laer hawr-aer ghaq bifnaeq mawf mya lor-eq. Teumirnae gar laer pawnae hawluf-eu deuq khawfni laer kur cawq ma. Ngamaf naeq-aer Miqyaer-euq yaerbof Jarlif tiqkawv laer jawrle-awq laer yawqha navluf-aer guiqlanq ma. Guiqlanq huiqma arlawr. Miqyaer kur-awr tserdov-awr aqyawf paeqyaq-anr saq-anr baqsaf gharduq bisheuq ghae-euq arlawr. Garkawv nyae sarkir kamq lar arlawr. Nymq nar dawqcar damq-eu lafkhoer pyur damq khawf taf-eu aryamq pyeuf nga arlawr. Aqnyir deli aqnyir armaer laer lar dav-awr dawqcar tiqbymr car-awr jaceuq mae arlawr. Yawqha navluf dawqshawq puq ma. Iqnan nganyaf nyiq ghaq dawqshar tiqbymr damq lar ma. Dawqshar-eu bymr nar, Sanqpaq Miqyaer uvlanr jeq-anr jeqhu pov laer mae-awr. Sanqpaq Miqyaer uvlanr jeq-anr jeqhu pov, aqyawf shardawq jeq-anr jeqhu pov, khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf biflanq lar taef. Pyurdaq ardov Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq ma lawr. Shaqgaq nya Da Miqyaer-awr, Da Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq zawr ma-aer huiqnya heudzanq dzanqlanq uvkaq sarkar bibawq biza ni laf taef-aer maqngeur ni Miqyaer-awr, haeq yawmuiq jawrshar dov lafkhoer iqnan keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf mirnae khawfni Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-awr, haeq iqnan aqbur ngaq ha ma nawq maeqshi larkeuv taq-euq aqyawf ghaq yawf Miqyaer-awr, haeq nawq gharduq laer noeqtsaev-awr nae pyurdaq tiq ghaq arcuiv tsuiv yurlar taq ma. Miqyaer-awr, pyurdaq heudaq nawq maeqshi maqmyaq ya aerlawr khawfni, nawq mirkhanq huiq-ir manr-ir gar keuv nawr zmq naeqlaf siq. Heulof durni Miqyaer-awr, haeq gar yadaq-eu aqlaf aqyawf laf khoertav maqaer, Miqyaer-awr, nawr guiqlanq yawdzanr 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuvni nawr sheuqnaeq lanr naeq siq laer, sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq huiqma arlawr, iqnan aryamq lafkhoer sarkir kamq deuq maqaer, pyurdaq mqtaf naeqlaf-eu deuq maqaer, pyurdaq gharduq guiqlanq shar naeqlaf-eu deuq cardaq maqaer arlawr. Aqgar nae nar aqduimaf guiqlanq saflar paw dzardzaq aryamq arlawr, aqda saqlaq lor lar dav-awr nae aqduimaf-anr guiqlanq dawqmaeq lar mae arlawr. Lafkhawf taev-awr nae aqda saqlaq lor hageuf kar-eu. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Guiqlanq maqde. Iqnan tiqkawv lof-aer aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu tsawrhaq คนทำงานในสวนองุ่น garkawv jaqsawr kar-eu tiqkawv lof-aer arlawr, khoergar maqurler minav-aer aqdui daqyan jawr nga arlawr. Daqyan bi lar dov-awr nae, Tony and Ryan, would you like to come up here for a moment? And khoerjeq mic tiq May come in closer. So, iqnan laqkhaq caer nya de, heu nyiq ghaq, ardanq, heughaq nar อาจารย์ Ryan lafkhoer nga, อาจารย์ Ryan aer sher. Nar heughaq nar อาจารย์ Tony lafkhoer nga arlawr. Mirnae haeq maqngeur nar, you like to share a few minutes, what you do, why you here? Very thankful that God has given me the opportunity to work with your leaders, Dr. Ajay, Dr. Buti, in the translation of your Akha Bible, the Old Testament. Laqkhaq caer nya arlawr, ngar haeq-eu gar yaerdawq khawqnymr-anr sheuqghae-eu deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer gm-awr nae-euq, yaerbof yawshuif janr ghaq-euq taef-aer maqghaq ni yaerbof yawoer khawf dovlarni-euq, cawba-eu gharduq mr-eu gharduq lartaq-awr nae cawba luf ma. I'm very thankful for God's grace in His work in my heart and in my life, training me and preparing me to be some help to you in this work. Miqyaer ngaq-euq daefzir laeqhmq-awr nae ngar yawzaq zaq-aer yawcuiv jeq-aer ya cawba-euq khawf nuikhanr shir nya. I also am a part of the Bibles International group. We're part of the same organization, so some of my training has been from Aunt Kathy Hodsden and from Dr. Hetty, as well as other senior consultants. Ngaq mawrdo nar Bible International aernar, khanqgmq yaerbof yurdov armur khoergar nae mirkhanq doeni-euq gar mrluf-eu gar nae, khoergar nae mrdzaw dzaw-awr nae nar, ngaq-anr sheuqghanr sheuqbymr naeqlaf-eu nar, Kathy Hodsden hawr-eu Dr. Harry khawf ngaq-anr sheuqghanr sheuqbymr naeqlaf-euq mae. It is a wonderful privilege to serve the Lord in any way, and I'm very, very grateful that He's allowed me to be a part of this work and to work with you, Dr. Ajay, and the whole team, Dr. Buti, all of the helpers, Miss Nina. I can't name everyone. No, no, you don't. Heugar arlawq, heugar aqjawr-eu arlawq, Dr. Buti hawr-eu yawqghaq nuighaq naeq-aer khawfni-eu ya caw mr-eu gar ya mr-eu mirnae nuikhanr shir nya aqheu-aq, ngar Miqyaer nae muiq-eu bifnaeq, muiq-eu aryamq bifnaeq laf-euq laer sawr ma. Teumirnae nuikhanr shir nya, tsawrmyanr maqaer jircoer khawfni-euq ghawqmya ghaq cawba-awr nae mr-eu gar pyeuf-eu mae. Maybe you just said this, but in fact, I'm so grateful to see how you include students, even other guests sometimes that come, and we help each other. We work together because God is giving the Akha people His word in their language. Aqkaq yaerbof dovlar ni-aq, tiqghaq nav taef-aer tiqghaq taef-aer mr maqngeur de. Ngaq navmaqtser saqma butir mr-awr nae nar, aerma heugar jawr-eu gar mrcawq yawqghaq navluf, yaerbof dzawzaq yawqghaq navluf aerghaq, nar kharlar-eu, nar ngaq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq khawf oe oe-aer cawba le-awr nae, gaqgmr nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Thank you very much. Guiqlanq huiqma jer, arlawq lafkhoer tiqpov taev naeq ma laf. Teu อาจารย์ Ryan arlawq, nar heughaq อาจารย์ Tony. สวัสดีครับพี่น้อง ผมชื่อโทนี่ Aqyawf tsawrmyanr jeq laer le jeq laer. โทนี่ ภรรยาของผมคนไทยนะครับ Aqyawf-euq miqzaq nar, Taiq tsawrhaq nga. Arcuiv ya aer nar, heugar เพชรบูรณ์ nawr เกิดการฟื้นฟู bartirsaq tiqpov mr ngae lawr. 1000 ghaq dzaeq 2000, 3000 ghaq laer bartirsaq mr-eu khoer, saqlaq อาจารย์สมศักดิ์ laer kur-a, khoerghaq-euq aqnyir sheuq taq nga. Aqyawf อาจารย์ Tony nar lawr. They taught me to say มีปัญหาชีวิต พระเยซูช่วยได้ Aqjeq laer aer nya laer. ชีวิต ช่วยได้ Ngeur mae laq? Daefzir lafkhoer aqgar dzaq garkawv jav mae. Aerkhawf Yeqsur cawba nya mae. Aqmeq. And that's exactly what we heard in the testimony today. No matter what situation you're in, no matter what the trouble is, the solution is always Jesus. Teumirnae gar sarkir kamq garkhawf yagaq ma arlawq. Aqdui gardzaq garkawv aqjeq yatanq puq-eu law hawrkhawf ni-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr kur nar cawba naeqlaf nya mae. Yeah, we do our part, we discipline the flesh, but in the end, we rely only 100% on Jesus. Ngeur mae, aqdui mrnya-eu dzerdzaq-anr aqdui yamr-a de. Aqdui mrnya-eu dzerdzaq-anr maqmr ni-aer maqya ghae-a. Aerkhawf aqdui mrnya-eu dzerdzaq aqdui mr ngae tiqjawr aqdui za paq-aer geur navmaqtser Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf mae. I represent an organization called International Cooperating Ministries, ICM. Aqyawf nar khoerjeq International Cooperating Ministries laer nga khoerjeq, khanqgmr cawqgmr-awr nae mr-eu guiqlanq gar mr-eu baqmaf baqmur laer, ICM laer khawf kur nga. And what we do is we find indigenous partner ministries around the world. Nar aqyawf maqjeq mr nga aernar, laer aqgeu khanq-anr aqgeu gar yawqha tsawrjeuq-eu gharduq yawqha tsawrhaq laejae-awr nae mrluf nga laer heugar urler-awr nae cawba naeq ler nga. Who are planting, building, evangelizing, and producing healthy churches. Kalizaq mur baedov-awr nae, uqduq tanqnymr tsov-eu gar guiqlanq dawqmaeq-eu gar laer lavcaw-awr nae-euq cawba naeq. And then we come alongside and we just help them a bit. Dawqtawvluf-aer maqcawba naeq, arcuiv navnav kharghae nya lof-aer cawba naeq ma. We learned a long time that to take away ownership and do everything is not helpful. Ngamaf dzawgeuf-eu ma, yawqjeq navluf mrnaeq nar, cawba-eu maqngeur nga khoer-aq, aqkhoer yawqhar yawqha maqcawba nya lar nga. But to come alongside as a team, that we can do. Aerkhawf ni-eu laer yawf caw lar-eu arcuiv ghaq maqlof gar ghaq biflanq lar-eu khoer gardanr tsoeq nga laer ngamaf dzawgeuf-eu ma. You know the Akha language, you know the culture, you know how to share what the Holy Spirit has done in your life with your neighbors, your friends. Nawmaf Aqkaqzaq deuq Aqkaq dawq siqnya-awr, Aqkaqzaq naeq-aer gar mr taf-eu, aerma Aqkaqzaq naeq-aer aqjox yamr-a laer siqnya dzaeq-eu mirnae, nawmaf-anr yaghoe dzaeq mae. We can't do that. I can't do that. Ngamaf, ngaq-euq mawrdo nawq gharduq maqmr dan naeqlar nya. So we need indigenous local partners like you to help us do what Lord called us to do. Teumirnae nawmaf de yawqha-euq tsawrjeuq-eu gharduq yawqha ya laejae mae. Nar nawmaf laejae luf gar ngamaf khawf arcuiv cuiv lav ur-awr nae aerma ghaq biflanq lar-eu laer khoerjeq-aer mrluf ma. So we help financially when the local church tries to build facilities for the expansion of the kingdom, to help their ministry do more, do faster. Nar teumirnae hae khoerjeq uqduq tanqnymr tsov-eu laq laer, tsov ghaq-eu keuvlar nga, aerkhawf pyur maqlof ler nga laer heulof gar cawba naeq laer heulof-aer cawba luf le. And as I go do that, I don't even have a nice shirt with a tie with me because I spend almost all my time in the mountains or in the jungle. Khoerjeq teumirnae lof dovlar nar khoerjeq, gar arkawqlanr paf-eu necktie heu lawr maqpaf ni-euq aerma, heugar can can-aer le le-aer aqkuir nawqjawf aerma, maqbaf coer khawf khar baf mir nya jeq yur mirnae laer khoerjeq-aer. Because that's my particular job, that's my function at ICM, to go to the field, look at the churches, meet the congregations and the pastors, and see how we can help. Teumirnae ngar khoerjeq laer tiq meuq sar tiq khanq, tiq khanq sar tiq khanq, tiq meuq sar tiq meuq, Kalizaq armur aqyawf ha cawba luf gar aqyawf maqaer, aer dzeur-euq khoer ngar parya aerpov nar aqyawf 11 mirkhanq-anr hawluf le jeq nar 150 nymr tsovluf gar hawluf nga aqyawf cawba luf-eu. And we also produce a biblical teaching content that covers Old Testament, the New Testament, all the way through the Bible in overview to teach people, lay people, how to understand the Bible. You're translating the Bible. Now we come together, what does it mean, right? Teumirnae nar khoer uqduq tanqnymr tsov gar cawba-eu taef khoer-aq, aqyawfmaf armur nymq-mr de khoerjeq 800 nymr tsovluf gar cawba luf le jeq. Nar aerma, mirkhanq doeni lawr. Nar uqduq tanqnymr tsov gar dawqtawvluf maqngeur lawr, arcuiv taef lawr. Maqjir ler-eu khoer tsov jir nyani laer gharduq cawba-eu khoer nar teu taef-aer maqngeur-eu. Miqyaer-euq dawqmaeq-eu aqdui paeq aqjav ma lawr, BTC teulof-aer durni, garkawv kawvma kawvma-aer-euq yaerbof teu ardanq bae gar nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni-eu maeq-eu, maeqdawq tsovdawq heulof-aer khawfni-euq mirkhanq doeni-euq bi khawq keuv-ir mawf le. Aqcawq nar yaerbof yurdov gar cawba naeqlaf nga, yaerbof dovlar nga, yaerbof-anr bi ghovshaw nyani gharduq haegar dawqmaeq dawqtsov, maeqdawq tsovdawq teu bi khawq-ir ni gharduq khawfni aqyawfmaf mrluf ma jeq. And some of our partners have their own teaching material, and that's fine. We just want to make sure all of our partners have some kind of teaching material, and when they don't have it, we share what we have. Heugar aqyawfmaf mrtaf luf-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf yawqha yawqha jav nar yawmuiq taef-a. Aerkhawf maqjav nar haeq heu yur nae maeq hawsher laer khoerjeq-aer ghaq khawf bif. So when we just prayed for the churches in Myanmar, it's on my heart very much. We have over 55 churches that we've helped build in Myanmar. And we pray for those congregations and all the Christians in Myanmar every week. Uqshoe ma mirkhanq gharduq guiqlanq shar caw mae lawr arlawq. Heugar khawf aqyawf-euq nuima ma jir aqyawf khawf guiqlanq shar caw khavbae tiqjeq pyeuf mir-a. Nar ma mirkhanq-anr aqyawfmaf armur 50, Kalizaq armur uqduq tanqnymr 55 nymr byanni-euq cawba naeq-aer nae-euq bi tsov ghaq le jeq. And I hope there will be opportunity in the near future to help with some Akha congregations inside Myanmar too. Aqmeq. Teumirnae maeqhu paw Miqyaer sheuqghae nar, aerma Aqkaq-euq uqduq tanqnymr khawfni-eu taq mirkhanq-anr taef-aer maqngeur ma mirkhanq-anr khawfni-eu maqtsov jir nya gar tsov jir nyani cawba khoer cawq ya cawq taf taef-a laer noeqtmq ma. And that is a wonderful job that I have and the joy that I have in doing it. So I'm so glad to be here, to see your faces here today, and to see you stepping in and praising the Lord from your own life, that the holy word of God is working in your life, changing things, and you are a new creation in Christ. Iqnan laqkhaq zawr caer nya tiqkawv lof-aer, mqmir nanrma bala yawqjeuq yawqca navluf-eu Miqyaer-anr tiqkawv lof-aer uqduq yatanq taf-awr nae nar, nawmaf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr jaceuq luf gar yamawr ngae, nuikhanr shirlar nya. Arlawq maeqhu paw le ngae khawfni-euq Miqyaer nae bi zmq-awr nae-euq, aerma yawshaef bya-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar ghaq-euq mae. Teumirnae nawr yawshaef bya-ir-awq. Thank you, Jesus. Thank you so much. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Lafkhawr taev naeq ma ma. Thank you so much. That's okay. Zawr muiq mir-a. Arlawq aqcawq Ryan hawr-eu aqcawq Tony khawf, yawnymr nymr-aer dawqcawq puq-awr nae, aqyawfnyaf haeqgar yaerdawq khawf nymr lar-euq heu aqjeq mirnae lar le laer arlawq. Maerhaeq iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgar urler ma arlawq. Aqjeq garkawv-a laer, aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu tsawrhaq, คนทำงานในสวนองุ่น arlawq. Teu-aq Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 16-anr keuvni de. Maqtaeq deuvma 20 yawbae pav arlawq. Yawrsuv deuvma 24 deuvzaq 15 tiqkawv lof-aer ma. Aerkhawf, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf geufma. แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ Heu-aq, ngar noeqtmq-eu jeq, ngar noeqtmq-eu jeq, ngaq-euq guiqlanq shardawq pyeuf ma. Nawq-euq noeqtmq-eu jeq, nawq-euq guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Arlawq, nawq-euq mawrdo nae ardanq bae-awr nae arlawq, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae yadzaw mirnae yaerbof garkawv arcuiv hawma yawkawr kawr-aer, yaerbof dawqtawvluf armyaq pu laer, 66 pur yawoer, 39 pur yawshuif, 27 pur deuvma, 1189 deuv deuvzaq, 3173 deuv, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq, bof-eu aryamq 1600 khof, yawoer 39 pur teu oeq za bir nya aqjeq jeq laer-a laer, zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu nar, yawshuif 27 pur teu smq za bir nya aqjeq jeq laer-a laer, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu arlawq. Ya aer bar-or, bo, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawqkawq Yeqsur garkawv ya aer bar-or yaerbof. Ok, yaerbof smr jeq pyeuf aqjeq jeq laer laer, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mae arlawq. De teumirnae yaerbof-anr siqnya nar, Miqyaer-euq sanqbof gui-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq nuima anr-eu jeq, Miqyaer-euq dawqkawq siqnya, Yeqsur-euq garkawv siqnya-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Iqnan Maqtaeq sanqbof dzaw mirnae, Maqtaeq teu guiqlanq dawq oeq pu-anr garnae ardanq bae-eu pur mae arlawq. Maqtaeq-aq Heqbyaer tsawrhaq-anr bofnaeq-awr, Maqkuv-aq Lormav tsawrhaq-anr, Lurkaf Heqlaqsar tsawrhaq-anr, hawr-eu Yorhaq mirkhanqzaq-anr bofnaeq-euq mae arlawq. Maqtaeq laer aer-eu teu Aqkaq dawq maqngeur nga, Heqlaqsar dawq nga. Maqtaeq laer aer-eu nar, arlawv lawv-aer laer aermawf-eu mae laq? Aqjeq laer aermawf nga. Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf-a de. Teumirnae ngaq-euq aqli heughaq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq mae laer Miqyaer-euq guiqlanq noeqmawr noeqmuiq-eu mirnae Maqtaeq laer kurtaq ghawqmya ghaq jawr mae. Aqli Matt aer khoer paqlaq dawq nae Matt laer aer nga laer Maqtaeq laer aermawf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq laer ngeur mae laq? พี่วิน ngeur mae laq? Ngeur maqjav, พี่วิน nya. Arlawq, nar Maqtaeq teu deuvma armyav deuv anr saq. Aqjox siqnya gar anr mirnae laq? Deuvzaq 1071 deuv arlawq. Hae Maqtaeq sanqbof teu deuvma 28 deuv-anr gar nae deuvma 1-anr nae 2-ir keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv, 3 nae 4-ir keuvni-aq, gar mr danqbae-euq garkawv, 5-anr nae 7-ir keuvni-aq, gawqjawq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv. Nar shaqmar hmq nar deuvma 8-anr nae 26-anr keuvni mae. Yeqsur nae guiqlanq gar mr-awr guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv nar, deuvma 27 nae 28 nar kamq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv arlawq. Teumirnae deuvma 28 deuv-anr gar deuvma 20-anr larkeuv mirnae tiqpav dzaeq-ir nga arlawq. Aqduimaf Maqtaeq sanqbof dzaw laf-eu nyiq khof byanlar maeq de. Arlawq, smr khof-anr ya urler law maqsiq. Arlawq, aqyawf yawf hawma arlawq, Miqyaer-euq dawq deuvma aqyawf deuv aqyawf-aer, deuvzaq aqyawf deuv aqyawf-aer dzaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr bi ghovshaw mawf nya arlawq de. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 jeq laer aer-a, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Tersar ghawqmya ghaq-euq tersar, ghawqmya paw-eu tersar larluf-a de. Aerkhawf ghaq bimawf nyir-a. Miqyaer-euq tersar narhaq-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer narhaq-awr can ghae nar maqlaeq-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq narhaq-eu dzaeqdzaeq-eu ghawqmya jeq jav. Tiqghaq navnav puq haw mawr haw gar narhaq, tiqghaq navnav dzawr sawr-eu gar narhaq, tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq aqjox jox jav la laer aerlaw hawrkhawf paraer naeq nya. Aqdui Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq dzaeq-a de. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu gar nae Miqyaer-euq zaq nga laer siqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq taef teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf-ir kar-euq. Aerkhawf iqnan ya dzaw-eu gar maqurler minav-aer dzeurlaf ngaejawr-euq Maqtaeq deuvma 19, nyiq pav tiqpav deuvzaq 13-anr nae 30-anr keuvni aqjeq garkawv-aq, zaq-anr dawq ngaeqghae-euq hawr-eu smrmuiq smrbaw zaqguq, พระเยซูอวยพรเด็กและเศรษฐีหนุ่ม uqgar nae dzawgeuf-eu garkawv tafler nae nuinoeq uqdzan nar haeq heu mae. Jim Elliot nae aertaq-euq dawq, Tiqkawv lof aer ma, tiq nyiq smr, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq Miqyaer-anr bif-awr, yazir zif-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Aqdui jav-eu jeq aqdui pyeuf-eu heu-aq maqzif maqgmq-a de. Kharmyanr kharzif khawf tiqzir taef-a. Haeq heu nymq mr jav-eu jeq heu Miqyaer-anr bif-awr nae, Miqyaer jav-eu jeq mqmaq maqbyav yazir gmq-eu jeq par geuf kar-eu. Aqmeq. De teumirnae, iqnan dzaw gar khawf tafler mae heu hmq arlawq. He is no fool who give what he cannot keep to gain what he cannot lose. Dzawgeuf-eu ardanq bae jeq jeq lar. Mqtav mirkhanq-aq, nuima maqhuiq-aer zaq lof-aer nuima nanqyuni ghae-eu deuq-euq gharduq mae. แผ่นดินสวรรค์เป็นของคนมีใจถ่อมเหมือนเด็ก ไม่ใช่คนหยิ่งยโส Teumirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar, siqdzaeq dzaeqlar mawr dzaeq dzaeqlar-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq la aernar, nuima huiq-eu cuiv-ir-awr nuinanq nuiyu anrlar-eu mae. Aqmeq. Nawr nuinanq nuiyu anrluf ma laq? Bi anrlar, bi anrlar. Teumae Sanqpaq Yeqsur-euq huiqdzaeq dzaeq-eu, gordzaeq dzaeq-eu, poeqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, maqyanr nar, pyurshuir myawqganq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr pyeuflar nya-eu mae. ถ้าไม่ระวัง ทรัพย์สินเงินทองสามารถกลายเป็นรูปเคารพได้ Maqyanr nar de, pyurshuir myawqganq jav-eu jeq teu tanqpanq aqma mawrkawr pyeuflar nya, Miqyaer pyeuflar nya, teugar yayanr-a laer, Maqtaeq sanqbof deuvma 19 deuvzaq 13 nae 30 keuvni maeqnaeq laf-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, heuzir jav-eu jeq byaerdzae peuq-eu zaqlanr-aq, arsaq saqngae nan-anr mrpoeq lafsawq za-eu mae. สาวกที่กล้าสละสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ ในวันสุดท้ายจะได้บำเหน็จรางวัล De Miqyaer-euq gharduq smq-eu teu-aq, yawf ngaef maqpyeuf-a. Mrpoeq lafsawq za mae. Iqnan Miqyaer-euq gharduq bifdov ghae-eu khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr pyur panq panq taq-eu lof-aer, pyur yurtaq ir-eu lof-aer tarnavka lof-aer dur-a de. Yawf ngaef maqpyeuf-a. Teumirnae ngaq nae bif-eu teu ghawqcawv cawv-aer mir-a laer taqnoeq. Miqyaer gharduq mr-eu, Miqyaer-euq gharduq aryamq bif-eu yawf ngaef maqbaw-a. Miqyaer jeqhmq taq mae. Khoerpoeq nawq-anr mrpoeq lafsawq bif-eu laer. Aqmeq. Nar teumirnae haeq iqnan khawfni-eu tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir ma arlawr de. Iqnan ya dzawgeuf-eu jeq-anr tafler-awr nae, aerkhawf heugar maqir minav-aer, heudawq tiqpov par-aer ma, li-eu maqbaw ni tiq nyiq smr, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq Miqyaer-anr bif-awr, mqmaq maqbyav yazir zif-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Maqlaf-a aernar jeq aermawf-a laer, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae maqlaf-a arlawr. Aerkhawf ni-eu ngar Miqyaer-anr maqbif, heuzir-eu gharduq taef-aer sharnoeq, pyurshuir myawqganq tanqpanq mawrmawr kawr bipyeuf lar nar, teunav nav maqganr-a. Aqdui mqmaq maqbyav yazir-euq hawkhaeq-anr nae yahaw nya. Aqmeq. Teumirnae haeq iqnan dzawgeuf-eu jeq-anr ur-ir ma de. Iqnan dzawgeuf-eu jeq garkawv uqdzan nar jeq laer laer, aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu tsawrhaq, คนทำงานในสวนองุ่น Arlawq, Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 16-anr keuvni-aq, khoerjeq yaerbof tiqdeuv nae uqdzan nyaef nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq haeq gar urlar mae de. Uqshoe aqduimaf nae aerma khoerjeq guiqlanq yawdzanr car-euq lof-aer irnov car ma arlawq. Khoerjeq ardanq bae-eu bymr taef. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu dawq teu aqdui jir ngaeq-eu dawq bipyeuf lar lawr de. Aqjox aertaq laf tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawf ngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq ma. Khoerjeq lawr, ghaqkhaer Pawrluv de, ghaqkhaer nuideuq navmaqtser mr-eu ma laer ngaeq-eu khoer, nuinanq nuiyu ya anr-a aer, nuinanq nuiyu maqanr gar dur nya-iq, khanqsaer jaev gar dur nya-iq. Khanqsaer jaev-eu maqngeur-a de. Khanqsaer jaev-eu maqngeur nga laer aqjox siqlar nga aernar, aqdir ya aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer gar mrluf-eu Miqyaer nae mrnaeq laf, guiqlanq yawdzanr baqdanae mrdov laf nya le laer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer gar mr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae yamr-a. Nar mrdov laf nar khanqsaer maqya jaev-a. Jaev nar khawf arsaq saq-ir ngae, ghaqkhaer Pawrluv lof ya-ir nya nga lawr. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae laer aer sher. Aqmeq. Ghawqmya ghaq dawqpyaer pyaer-a. Arlawq, ngar cawq navmaqtser mr-eu, ngaq-anr cawq-anr mae-eu jeq mr gar ngar nar mrsaef le mr-eu. Nawr guiqlanq yawdzanr siqnya nar, dawqghof maqdov-ar. Nawr tsawrhaq-anr maqngeur, Miqyaer mrnaeq ma laer nuima keuv-awr nae mr nar, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aer nya taef-a. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mr-eu ma laer, ngaq nae mr-eu maqngeur, Miqyaer ngaq-anr ghoe-awr nae mr-eu taef-a laer nuima heulof yataq-a de. Teumirnae iqnan aqgaf yarkmr-anr gar mr-euq tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq ir ma arlawq. Daqlar maqlaq ardanq bae jeq. Ardanq bae jeq-aq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq hageuf-awr guiqlanq gar mrlar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกมนุษย์ทุกคนให้มารับความรอดและมารับใช้ De, Miqyaer arhu nae iqnan khawfni-euq kurluf mae. Kakhof-eu jeq hageuf lar-awq. Siqbuir lanma taq ir. Mqtav mirkhanq-anr lar-awq. Nar daefluf ngae Miqyaer gar mr-awq laer Miqyaer yawqghaq navluf-anr kurluf-a de. Saqlaq-anr taef-aer maqngeur, saqlaqma-anr taef-aer maqngeur, yawqghaq navluf mrnya mae. Yawqha nae za-eu mrnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni. Teumirnae Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, narhaq sher, Yeqsur aer-eu de, narhaq sher, ngar larghov-anr yawf-awr khovluf-eu ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar-awr, jan-eu tsawrhaq deuq Yeqsur naeq-aer arlawq gar mr-ir ni aqyawf naeq-aer cawq ya cawq nga. Haeqgar hawsher, aqdui larghov pan nar, aqyawf aqdui yan geuflar nga. Haeq ngar narhaq nya. Yeqsur aer-eu, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma hawr-eu, aqyawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer aer-eu teu durler mae laq? Aqyawf tiqjeq mae laq? Aqjeq aqjox maqdurler laq? Maqdurler-a de. Gaqdawq dawq jawr nar ghawqmyanrni ir jeq nya. Aqjox maqdurler la laer aernar, aqdui Yeqsur-anr hageuf ngae, Yeqsur-aq aqdui-euq daqyan pyeuflar nga. Aerkhawf jawrjawr jawr nar, Yeqsur-aq nymrsanr pyeuf-awr nae aqdui-aq daqyan ya pyeuf nga. Hae, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer aernar, nawr nymrsanr geuf-awr Yeqsur-aq dzaqtaf dawrtaf lar. Aerkhawf jawrjawr jawr nar, Yeqsur-aq nymrsanr pyeuf-awr nae nawr-aq daqyan pyeuflar-eu mirnae, aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer, nawq-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur daqyan taef-aer maqngeur-eu nymrsanr bigeuf ghaq ma laq? De, arlawq khoerjeq tiq ghaq nymr lar-eu khawflanr-aq, hageuf-awr nae, or, Yeqsur nga lawr, hageuf ma laer aer nae, guvlawv tiq lawv-anr bijawr ngaq, khar huiq-eu lawv-anr, khar jawrmuiq-eu lawv-anr. Nar, tiqkhaeq dzeur nar, uqcif paw dzer naef saqdaq nymr daeqpaf-anr nae lar-anr ngaq. Arlawq, lar-anr nar, or, khoerghaq-anr khaeqnaeq nga. Nar, nyiq shawq turlar ngae, Yeqsur-or, nawr ngaq aqjeq ghae-eu maqcawba le le. Yeqsur aernaeq nga, nawr ngaq-anr, ngaq-euq kuvlawv taf-aer maqbif naeqlaf mirnae, khoerjeq, nawq-eu nymr mirnae nawr ngaq-anr maqkur mirnae ngar maqoe maqlawr laer aernaeq nga. Jawrjawr jawr nar, aqyawf lar-ov lavmuiq-awr nae, Yeqsur aernaeq nga, Yeqsur-or, mir, heu nymr nymrlan nawq-eu nymr bipyeuf-awr nae, ngar nawq-eu nymr jawr-eu geufma de laer, nyiq shawq cif bar lar nga. Naef saqdaq daeqpaf lar nar, Yeqsur nae mrtrav mae janrnaeq nae naef saqdaq taedzae nga. Aqmeq. Ngar narhaq nya, Yeqsur nawq-eu gharduq aqjeq pyeuf-a? Nawq-eu daqyan-a laq? Maqngeur nar nawq-eu nymrsanr-a laq? Nawr aqjeq bipyeuf nmr? Maqaer khof nya nya laq? Nymrsanr bipyeuf-awq. Nymrsanr pyeuf nar, aqyawf nawq-anr hawpir naeqlaf mae. Aqmeq. Nar nymrsanr pyeuf-eu mirnae Yeqsur aqdui-anr khaerdov ghae-awr nae, arlawq, kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur, aqjeq nga, guiqlanq gar yamr ya. Aqmeq. Hae, Maqtaeq deuvma 9 deuvzaq 37, 38 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Caer myanlar taq-euq ghawqmyani jav-eu khawf, yaeq-eu tsawrhaq uicuiv taef mae. Khoermirnae, aqyawf-euq caeryar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe-awq laer, caer lavluiv-eu Sanqpaq Miqyaer-anr shar-awq. Arlawq, teumirnae Miqyaer gar mrcawq dawqluf mae. Gar mr-eu tsawrhaq, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq dovlar gar. Teumirnae aqdui khawf tiq ghaq ya hawmawr nga. Saflar paw byov-ir taq-euq tsawrhaq povkhof laf-ir ni gharduq, haeq teu-aq myanlar taq-eu caer-anr dur mae. Arlawq, pyav paq ghae-eu awflar taq-euq aqgaf arsiq-anr dur mae laer. Teumirnae Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. De khoerjeq, maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar nar, zaqlanr ya pyeuflar nga. Zaqlanr pyeuflar nga laer aqjeq ya janr nar, bartirsaq ya mrnaeq nga. Bartirsaq mr taef-aer ghaq mae laq? Maqghaq siq de. Miqyaer-euq dawq ya dzaw-a. Miqyaer-euq dawq dzaw ghaq-eu taf nar haeq, dov-ir-eu laer danlar taq-euq tsawrhaq pyeuflar mae. Aqmeq. Teumirnae Kalizaq ma laer aernar, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Kalizaq ma laer aernar, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Bartirsaq hageuf-eu taef-aer maqghaq ni Miqyaer-euq dawq ya dzaw-eu mae. Miqyaer-euq dawq dzaw-eu lof-aer yamaeq ir-eu mae. Aqmeq. Teumirnae zaqlanr pyeuflarni janr, arlawq jan ma laer aernar, bartirsaq mrnaeq, bartirsaq mrnaeq nar Miqyaer dawq yabi dzaw-a. Miqyaer dawq dzaw ghaq-eu taf nar, ngar dzaw ma, dzaw jir ma laer nuima huiqkhoer jawr maqngeur. Ya dzaw-eu jeq siqnya jeq yur-awr nae yamaeq ir-a. Arlawq teumirnae Miqyaer iqnan aqdui-anr kurluf mae de. Kakhof jeq hageuf lar-awq. Ngaq-euq gar mrlar-awq laer teumirnae, haegar aqgar yarkmr-anr gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq hageuf-awr, guiqlanq gar mrlar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกมนุษย์ทุกคนให้มารับความรอดและมารับใช้ Haeqnymr Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof gui ma tur-awr nae arlawq de. Maqtaeq deuvma 20 1-anr nae-euq arlawq 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq heulof-aer dur-eu mae. Yawsanr aqda tiq ghaq uqshawq yawnaf-aer dov-ir-awr, aqyawf-euq aqgaf yarkmr-euq lafkhoer ghaqmanr manrzaq-eu tsawrhaq pov-ir-euq mae. Tiqnan pyur marbyav tiqbyav bif ma laer jatsaq-awr, aqyawfmaf-anr aqgaf yarkmr-euq lafkhoer gar bimr-ir-euq mae. Uqshawq paw naqliq 9 laf teukaq-anr aqyawf pardov-ir ngae, gar mr-eu maqjav-aer laev-anr yawfluf-eu tsawrhaq yamawr-euq mae. Nawmaf khawf, aqgaf yarkmr-euq lafkhoer gar mrlar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqgar poeq hawtsaq naeq ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq ngae, aqyawfmaf khawf mrler-euq mae. Nanlov caelar ngae hawr-eu uqcif taw naqliq 3 laf teukaq-anr aqyawf pardov-ir-awr, khoerlof-aer parpov laf-ir-euq mae. Uqcif taw naqliq 5 laf teukaq-anr aqyawf pardov-ir-awr, tsawrhaq tiqdeuq laev-anr tiqjeq-iq maqmr-aer, sharsuq ni yawfluf-eu gar parya mawr-euq mae. Aqyawf narhaq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae nan ga-i tiqjeq-iq maqmr-aer yawfluf-eu le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-iq ngamaf-anr gar bimr-eu laer maqpov le-eu beu. Aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf khawf aqgaf yarkmr-euq lafkhoer gar mrlar-awq. Mrpoeq tsaqtsaq ni za taef-a. Nuinya taef-a arlawq. Haeq heu-aq, Yawjeq majeq dawq nga, yawjeq majeq dawq aer sher. Arlawq, heulof-aer dur-eu mae laer, yawjeq majeq dawq nar aqjeq nga aernar, mqtav-euq mirkhanq maeq-eu teu maqmawr lar-eu mirnae, garmanr kaq-eu mirnae, mqtav mirkhanq maeq-eu gharduq, mirtsaq-euq garkawv zmq-awr nae maeq-eu jeq pyeuf nga. Mirtsaq-euq garkawv zmq-awr nae mqtav mirkhanq-euq garkawv maeq-eu garkawv nga. Dawqpae-euq garkawv zmq-awr nae garmanr kaq gar jav-eu garkawv maeq-eu gharduq, maqsiq nya-eu garkawv bisiq nya larni maeq-eu gharduq siqnya-eu garkawv zmq-awr nae maeq-eu. Arlawq, teumirnae yawawq garkawv yur-awr nae yawshaq-eu garkawv maeqnaeq-eu teu-aq yawjeq majeq dawq nga. Arlawq, teumirnae haeq khoerjeq aqgaf yarkmr-eu yawsanr ghaq, aqgaf yar mr-eu tsawrhaq povluf nga. Miqyaer aqyawf-euq aqgaf-eu yar mirtsaq tanqkhawr heu-anr maqjan-eu tsawrhaq bi jan larni gar mr-eu tsawrhaq povluf-eu lof-aer nar, aqgaf yawsanr heughaq pov ngae uqshawq yawnav ir-awr nae naqliq kof laf-awr nae de, arhu-aq tiqnan naqliq 8 laf taef-aer maqngeur-eu, tiqnan naqliq 12 laf gar mr-a. Kof laf uqshawq pawnae, kof laf uqcif tawq paw. Teumirnae tiqdeuq-aq, kof laf uqshawq pawnae lar-awr nae mrlar nar, or mr-eu tsawrhaq maqlof nga siq laer ghoeq laf-anr par pov-ir. Ghoeq laf-anr pov-ir taef-aer maqghaq ni, maqmr jir nya jeq nga laer 12 laf-anr par pov-ir. 12 laf-anr pov laf-euq khoerdeuq mr khawf maqmr jir nya jeq nga laer, smr laf-anr par pov-ir. Smr laf-anr par pov-ir khoerdeuq maqmr jir nya jeq nga le laer, naqliq ngaq laf khawvlar-eu gar, ngaq laf khawvlar gar pov laf ir-eu khoer-aq, naqliq tiq laf taf-anr maqmr nya de. Teumirnae maqsiq nawr nawq-eu arkhof aernar, aqgeu tiv-ir jawr-eu jeq nya. Naqliq kof laf laf, zaqguq le laf, zaq le laf, kof laf ghoeq laf nar zaqguq guq lar ngaq lawr. 12 laf nar tsawrkhav khavlar ngaq. Nar smr laf nar arcuiv tsawrkhof khawf khawf dzaeqlar ngaq lawr, tsawrmawq mawq mawq-ir-a siq. Nar arnav khawf khawf lar-eu khawfni haeqgar naqliq ngaq laf-anr jawr nga. Tiq laf mr-eu jeq jav siq. Aqmeq. Maqshir khoerkeuvni yamr nga lawr. Teumirnae Miqyaer aqgeu ghaq-anr maqkaq, zaqguq tsawrmawq-anr maqkaq, kakhof-eu jeq hageuf lar-awr nae Miqyaer-euq gar mrlar-awq laer kurluf-eu mae. Teumirnae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq hageuf-awr guiqlanq gar mrlar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกมนุษย์ทุกคนให้มารับความรอดและมารับใช้ Zaq-anr taef-aer maqngeur de, tsawrmawq-anr taef-aer maqngeur. Yawqkhof navluf nawr aqgeu khof-anr jawr, ngar ardzaeq-aer zaqguq nya laer maqdaeqlaef nya de. Ngar tsawrmawq mawq-ir mir-a laer maqdaeqlaef nya de. Miqyaer yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq hageuf lar-awr nae Miqyaer gar mrlar-awq laer kurcawq luf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nawr maqmr nya jeq mr laer maqka tir lar ya. Aerkhawf nawr mrnya-eu jeq daefzir anaeq-awr nae mrnar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. De, nawr yapyawr ya nya le laq, nawr aryaev pov nya le laq, nuirgawq yawmuiq paq-aer bafdawr nya le laq, aqjeq janrnya le, nawr mrnya-eu jeq Miqyaer gharduq mrnaeq ma laer nar, haeq heugar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Arlawq, Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 6-anr nae 7-ir keuvni, uqcif taw naqliq ngaq laf-anr aqyawf pardov-ir-awr, tsawrhaq tiqdeuq laev-anr tiqjeq-iq maqmr-aer, sharsuq ni yawfluf gar parya mawr-euq mae. Aqyawf narhaq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae nangae tiqjeq-iq maqmr-aer yawfluf-eu le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Tiqghaq-iq ngamaf-anr gar bimr-eu laer maqpov le-eu beu. Aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf khawf aqgaf yarkmr-euq lafkhoer gar mrlar-awq. Mrpoeq lafsawq tsaqtsaq ni za taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq gar mr nar, mrpoeq tsaqtsaq ni za mae. Mrpoeq tsaqtsaq ni za mae aer sher. Mrpoeq khoer haeq gar mirtsaq khoertav maqza-euq bawq-anr, mirtsaq khoertav za-eu yawcuiv bawq-anr aerlawr-eu khawf, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq laeqhmq taq mae de. Aqyawf gar mr-eu tsawrhaq mrnya-eu jeq, nuima ghawrmawr keuv-awr nae mr ngae tiqjawr, Miqyaer mrpoeq maqbif-aer maqghae-a. Miqyaer mrpoeq tsaqtsaq ni bif-eu Miqyaer mae. Arlawq, nar, aerkhawf ngar, sanqbof maqdzawr-eu beu ngar, ghaq maqanr-eu beu ngar, zaq beu ngar, tsawrmawq maqaer beu khoerjeq-anr daeqlaef heujeq-anr daeqlaef. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui aernaeq laf gar tiqkawv lof geuma 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26 aqjeq laer aer-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-euq gar sharnoeq hawsher. Shiqshaq paw shar sawr nar, nawmaf-euq lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Ghaqkhav-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Tsawrhuiq tsawrma khawf maqmyaq-a. De, Miqyaer-aq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr taef-aer pov maqngeur-a. Miqyaer-aq dzawr sawr-euq tsawrhaq-anr taef-aer pov maqngeur-a. Miqyaer-aq tsawrhuiq tsawrma-anr taef-aer pov maqngeur-a. Aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer kur-eu gar hageuf lar nar, aqyawf zmq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, laeq khoerjeq ngar Miqyaer gar maqmr nya luf nya laer noeq-eu tsawrhaq armyav ghaq jawr-ir maqbaf-eu tsaq mae. Baflawr nmr arcuiv daeqnaeq laer dur-eq. Uqshoe aer dzeur maqlawr. Zaq-anr khawfni tsawrmawq-anr keuvni Miqyaer nae bi zmq nar Miqyaer zmq mae laer. Aqmeq. Aqlaf baqdir sher, armar laf armar laf. Ngaq-euq daefzir heu-aq, Miqyaer nae bi zmq nar, Miqyaer zmq nya mae. Aqcawq nae maqgeu nanr-eu, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq, noeqshaq-eu maqbi dov. Aqcawq nae maqgeu nanr khawf, aqcawq nae maqgeu nanr khawf, cawqdeuq arnav aer doe laf khawf, Yeqsur ngar gaqluf mae. Aqmeq. Aqcawq maqgeu mawf mawf khawf aqngeur. Aqcawq maqzmq nanr khawf aqngeur. Aqcawq maqghoe khawf aqngeur. Aqcawq maqgaq khawf aqngeur. Aqcawq maqkhaer khawf aqngeur. Yeqsur gaq mae. Yeqsur khaer mae. Yeqsur zmq mae. Aqmeq. De, khoerjeq, aqdui, khoerjeq heujeq-anr daeqlaef khar maqza, Miqyaer nae bi zmq le nar nar, Miqyaer aqjox ghae gar khawf, aqsurghaq-anr khawf zmq nya mae. Miqyaer nae bi zmq kar-eu, aqdui mrnya-eu jeq khoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni gharduq arlawq. Lormav deuvma 10 deuvzaq 14 aer-eu, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf-anr aqjox-aer kur nya-eu, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqyawf-anr aqjox-aer jan nya-eu, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqjox-aer gaqnya-eu. Lormav deuvma 10 deuvzaq 13 maqhaeq laer aertaq, Yeqsur-or, ngar jan ma laer kharaer-eu ghaq kakhof-eu jeq za mae. De, ngeur mae laq? Aqmeq. De, Yeqsur-anr jan ma laer aer-eu tsawrhaq shiqbuir lanma nae yapuq-anr mqtav mirkhanq yajawr le mae. Aqmeq. Aerkhawf aqyawfmaf Yeqsur-euq garkawv maqya gaq haw-euq gar Yeqsur laer aqjox kur nya-euq. Ngeur mae laq? Teumirnae aqyawfmaf Yeqsur laer kur nyani-aq Yeqsur-euq garkawv yabi gaq nga. Aqyawfmaf-anr maeq-eu tsawrhaq yajawr nga. Narlaeq, aqyawfmaf-anr maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqsurghaq gaqnya-euq. Teumirnae, kur nyani-aq yagaq, gaqnya ni-aq yamaeq. Haer, aqsurghaq maeq-ir nya-eu hawr tiq ghaq maqkhaer dov-a ga. Teumirnae, khaerdov ghae-eu tsawrhaq jir yajawr nga. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yawqghaq navluf tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae yamr mae de, mirtsaq naqliq-eu dawqdzmq ngaq taef-aer sher. Guiqlanq shar, bif-awr damq, irmawr haw, khaerdov ghae, mirtsaq naqliq geuf-ir. Aqmeq. Teumirnae, laeq khoerjeq ngar Miqyaer gar tiqjeq maqmr nya nya aernar maqtsaq-a teu jaqmyawf-a. Mrnya mae-iq. Nawr guiqlanq shar nya mae. Aqmeq. Laeq maqngeur nar khaqmae maqtsov-a, armyav ghaq jawrle-eu gaq. Yawqghaq navluf khaqmae tsov nar guiqlanq shar nya mae. Aqmeq. Nar, nawr bif nya mae, damq nya mae-iq. Nawr dzaq-eu maqjav ni, dm-eu maqjav ni bif jir laer aer-eu maqngeur-a. Tserbymr tiqbymr nae bae-awq. Nawr khar bif khar damq nya-eu myavni. Aqmeq. Haeq khoer mae. Guiqlanq dawq bi gaq doeni, nawr khawf gargmr nae mr-eu jeq pyeuf-eu. Miqyaer aqdui maqmr nya-eu jeq mr laer maqkhaer-a. Aerkhawf aqdui mrnya-eu jeq maqmr-aer maqya ghae-a. Miqyaer aer sher, maqmr nya-eu jeq mr laer maqkhaer-a. Mrnya-eu jeq mr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. De, De teumirnae yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuf-eu mae arlawq. Hae Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8 teu-aq, Irsaqyar heughaq, yaerdan heughaq, smr tif Miqyaer bawqdzaq gar yagaq nga. Miqyaer teu-aq smr tif Miqyaer-a de. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Nar smr tif Miqyaer maeqbawq bawq nga. Maeqbawq bawq gar, hae Irsaqyar aqjox yagaq-eu nga laer aernar, Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8 aer-eu, khoernar, ngar Ya've Miqyaer heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-euq ma. Aqdui aqsurghaq-anr khaerghae nmr. Aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir-eu paq nga. Khoerngae, ngar heulof-aer aer-euq ma. Ngar heugar ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq. Ngar heugar Miqyaer-or, ngar heugar jawr ma, ngaq-anr bi laf. Nawq-euq gharduq ngaq-anr byae laf. Nawr yawmuiq-aer narhaq nar, smr tif Miqyaer iqnan bawqluf mae de. Aqjox bawqluf nga aernar, aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq khaerghae nmr. Aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir paq nga. Nawr aerkhof naeq-awq. Miqyaer-or, ngar heugar jawr ma. Ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq, ngar ir ma. Miqyaer maqzmq nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer nae bi zmq nar, yapyawr yafnya nar, yamuf muf nya nar, hawqnyoer janrnya nar, nawr aqjeq janrnya le. Nawr janrnya-eu khoer, tsawrhaq-anr mrnaeq ma laer taef maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer nuima taq-awr nae mr-awq arlawq. Teumirnae, hae aqgaf yarkmr gar mr-eu khoergar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq hageuf-awr guiqlanq gar mrlar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกมนุษย์ทุกคนให้มารับความรอดและมารับใช้ De iqnan arlawq, maqjan-eu tsawrhaq janlarni, jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer gar mrlar gar Miqyaer dawqluf-eu mae arlawq. Aqgaf yarkmr gar mr-eu dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq ir ma de. Aqgaf yarkmr gar mr gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer aqdui-anr geurlof-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr biflaf-eu mirnae noeqmuiq-awq. จงขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานพระคุณแทนการให้ตามที่เราคู่ควร De. Khoerjeq hae heu nyiq dawq-anr hawsher de. Ghawqshaq gaq-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr laer gaq-awr taef arlawq. Aqjeq beugar la? Durler mae laq? Aqyawf tiqdawq mae laq? Aqkaq dawq aer ma. Ghawqshaq gaq-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr aqyawf tiqdawq mae laq? Beugar de. พระเมตตากับพระคุณต่างกัน De, พระเมตตากับพระคุณ ghawqshaq gaq-eu hawr guiqlanq yawdzanr aqjox-aer beugar nga laer yawkawr kawr ir ma de. Ghawqshaq gaq-eu nar, geurlof-aer maqjanr naeq-eu gar aer nga. Geurlof-aer maqjanr naeq-eu nar, aqdui shiqbuir lanma-anr ir-eu geur-a de. Aqyawf-anr maqjan ngae lawr, aqyawf-anr maqhageuf ngae. Aerlawr hawrkhawf, aqyawf-anr aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae shiqbuir lanma-anr maqbi ir naeqlaf. Tiqpov ngaqli aqnyir ghaq mrbanq-aq, ngar mrbanq mirnae dacuir nae yadiq mae laer aertaq-euq lof diq laer ghae ma. Nar, aqyawf ngaq-euq kawqlanr byarcuf lar-awr nae, narkhan paw nae caev ghae laf-awr nae lawr byarcuf lar nae, aqda maer yawmuiq-a, aqda maer yawnya, aqda ghawqshaq zawr gaqnya laer, maeqshaw shaw heu paw shaw khoer paw shaw nae, ngaq-euq nuima jir gaq juq ghae-awr nae, diq ma laer mrtanr taq-euq khoer-a lawr, mar-iq maqdiq khawf, maqdiq ma laer khoergar pyeuf taq-anr nae jawrnya siq lar nga. Maeqshaw shaw mirnae, teumirnae, ngar ngaqli-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu ma. Diq paq-aer ghae khoer diq mae laq? Maqdiq-eu mirnae ghawqshaq gaqnaeq mae. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu teu-aq, geurlof-aer maqjanr naeq-eu, ngaqli diq paq-aer geur lawr-a. Aerkhawf ngar maqdiq naeq-a, teu-aq ghawqshaq gaq nga. Nar, guiqlanq yawdzanr teu lawr nae, guiqlanq yawdzanr nar aqjeq nga aernar, guiqlanq yawdzanr-aq, maqgeur-eu gar keuvni janrnaeq-eu, maqgeur-eu gar keuvni muiqnaeq-eu, maqgeur-eu gar keuvni bifnaeq-eu. Khoerjeq nar ngaqli arlawq, maqdiq ma laer aerghaq-anr nae-aer darcuir yurtaq-eu nae-aer, aqdir lor oe maqngeur nya. Aqda-or, aqda-or, aqtim jav, oeq mya, aqtim oeq mya, aqtim zeur naeqlaf sher. Uqshoe diq-a laer mr tanr taq-eu de. Arsaq saqlar ngae, aqyawf shar saef-eu mirnae lar, aqda maer yawmuiq, aqda maer yawnya, aqda ngaq-anr zawr gaq laer, ngaq-anr mur mirnae, siqlar ngae-aq, dacuir nae juif naeq-eu maqngeur, aqtim-eu baf naeq-aer nae jawr maqngeur nya laf ngaq khoer. Aqyawf-anr maqdiq-eu khoer-aq, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, aqtim zeur naeq-eu khoer-aq, maqgeur-eu gar keuvni janrnaeq-iq, aqtim zeur naeq-eu khoerngae nan gharduq aer ma. Teumirnae, de ghawqshaq gaq-eu teu-aq, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu, diqpaq-aer gar maqdiq naeq-eu, nar guiqlanq yawdzanr teu-aq, maqgeur-eu gar keuvni janrnaeq-eu khoerngae nan-aq, ngaqli aqnyir ghaq aqtim, ice cream za-eu aerlawr khawf, aqyawf-anr ice cream bifnaeq-awr nae bidzaq-euq ma arlawq. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu hawr guiqlanq yawdzanr teu aqjox-aer beugar la laer heu siqnya taef-a arlawq. Teumirnae heu iqnan guiqlanq yawdzanr heu-anr bi ghovshaw mawf nya arlawq. Guiqlanq yawdzanr arnav-aer muiq-eu nga, ngaq lof-aer doe-eu gar kakhof banggar ma-anr ngar maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq khoerdawq-anr tiqpov par gui-ir ma arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10 taef-aer maqngeur, 9-anr khawfni gui ma arlawq de. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 9-anr nae 10 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar ghaqkhaer deuq-anr nae aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq ma. Arhu Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer bikur-eu maqgeur nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv ngaqli aqnyir ghaq lof-aer cuiv dur nga laq? Aqyawf mrbanq-a de. Kalizaq armur khaeq-a, Kalizaq nyaef, Kalizaq kurdawv, Kalizaq-anr saef-a. Saqteqpaq khawf aqyawf gmler-awr nae bisaef-euq mae. Teumirnae aqdir aernar, Yeqsur aqyawf-anr, ngar Miqyaer maqgeuf nya. Ngar Miqyaer ngeur lawnmr-aq, Pawrluv teu-aq nyaef pyaev saef-ir. Arhu-anr nyaef pyaev-eu lof-a. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr geur-eu lof maqjanr naeq-a, ghawqshaq gaq naeq-a. Arlawq de maqsaef naeq-a. Nar maqsaef naeq-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-a. Aqyawf-anr zmq naeq-a. Aqcawq navmaqtser guiqlanq gar mrnya ni aqyawf-anr lafsawq bifnaeq-awr nae, ghaqkhaer nuideuq navmaqtser aqyawf mrdov laf-a. Aerkhawf, aqyawf nuinanq nuiyu lafkhoer aer-eu, ngaq nae mr-euq maqngeur. Guiqlanq yawdzanr ngaq lafkhoer jawr-eu guiqlanq yawdzanr nae bimr naeqlaf laer aqyawf aer-eu mae. Teumirnae, de, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf luf-eu mae. Miqyaer aer sher, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf luf-eu mae. Aqmeq. Nawr doer-eu lof-aer, nawr dza-eu lof-aer maqgeur ni maqjanr naeq-aer ghawqshaq gaq-awr, nawr maqgeur-eu gar keuvni-euq Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae. Nawr Miqyaer nae bizmq nar, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 gui kar-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Haleluya! Teumirnae aqdui guiqlanq shar ngae lawr. Miqyaer jawrgar ler-awr guiqlanq kharshar le ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq khawf za de, guiqlanq yawdzanr khawf ya, guiqlanq kharshar ngae, ngaq-anr geur-eu lof-aer, ngaq-anr khaeqnaeq paq-aer, ngaq-anr lotor paq-aer, ngaq-anr khaeq zuiv naeq paq-aer geur-eu jeq khoer maqbi keuvle-aer, yawdoer jeq maqbi keuvle-aer, yawdoer jeq maqbi keuvle taef-aer maqngeur, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf, yawmuiq jeq par bifnaeq laf siq. Smr ghaq lawnmr ngaq nae gm mir-a. Maeqnan aerkhawf geuf taef-a lawq. Haleluya! Guiqlanq yawdzanr arnavni meuq nga. Teumirnae aqdui guiqlanq shar-eu teu arnavni meuq nga. Ghawqshaq gaq-eu jeq khawf za-eu, guiqlanq yawdzanr khawf za-eu. Aqmeq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9, maqsiq iqnan nawr aqjeq yapuq yamawr luf-eu law maqsiq de. Aerkhawf Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr guiqlanq yawdzanr nawq-anr cawba nya mae, nawq-anr bibuq-ir nya mae, nawq-anr bi ghaqler nya mae, nawq-anr laqkhaq bi caer nya mae, nawq-anr ghaq bifnaeq laf nya mae. Arlawq, Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawf ngaq-anr aer-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joeqsmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a. De, nawr ghaq baq-eu paw, nawr ghaq baq-eu dzerdzaq teu Miqyaer-anr arnaeq-awr, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer gar mrle ngae, nawr ghaq baq-eu gar nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar nya mae. Aqmeq. Teumirnae ngaeq-aer ghaq baq nar ngaeq-aer Miqyaer-anr ghoe-awq. Nuima taqhuiq, nawr ghaq baq-eu jeq taqshaf dawr, Miqyaer-anr dzawrnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer bidov lar nya mae. Yeqsur-anr dzawrnaeq, Yeqsur-anr dzawrnaeq, ngaq taef khar bae heu maqpi coeq nya. Yeqsur-anr dzawrnaeq, Yeqsur-anr dzawrnaeq, aqyawf taef ngaq-anr cawba nya mae. Mae, mae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq arnavni meuq nga. Teumirnae aqgaf yaqkmr-anr gar mrzaq-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer nga tiq nyiq smr. Miqyaer aqdui-anr geur-eu lof-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr biflaf-eu mirnae noeqmuiq-awq. จงขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระคุณแทนการให้ตามที่เราคู่ควร Arlawq, ghawqshaq maqgaq-aer geur-eu lof-aer janr lawnmr-aq ghawqshaq maqgaq. Aerlawq hawrkhawf ni ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq aqdui-anr cawba naeqlaf-euq tiqkawv lof tmr-awr nae-euq, Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 8-anr nae 12-anr keuvni gui kar-eu arlawq. Tiq nyiq smr. Uqcif cifle ngae, aqgaf yarkmr-euq yawsanr ghaq yar-anr hawpir-eu ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Gar mrlar-euq deuq-anr kur-awr, ghaqgar arpoeq bifnaeq-awq. Mrsaq saqle-euq deuq-anr jeqhu bif-awr, mrbae baele-euq deuq-anr bifsaq saq-awq. Khoerngae, uqcif taw naqliq 5000 aerghaq teukaq-anr mrlar-euq deuq lar-awr, tiq ghaq pyur marbyav tiq byav za-euq mae. Mrbae baelar-euq khoerdeuq-anr keuvlar ngae, aqyawfmaf aqcawq myav maqtser za taef-a laer noeq-euq mae. Aerkhawf, yawqghaq navluf tiq ghaq pyur marbyav tiq byav za-euq taefmae. Aqyawfmaf ghaqgar arpoeq za ghaq ngae, yawsanr ghaq-anr dawqghof dovdov-aer aer-eu, Mrsaq saqle-euq khoerdeuq naqliq 1000 mr-euq taef khawf, ngamaf nanqga-iq mrsaef lef-eu deuq-anr sawr nae-eu lof-aer, nawr aqyawfmaf-anr sawr naeq-eu le laq-euq nuinya taef-a arlawq. Khoerjeq naqliq 6000-anr nae lar-awr nae, naqliq 6000-anr nae lar nae mrlar-eu tiqdeuq, 9000-anr lar nae, 12000-anr lar nae mrlar-eu tiqdeuq, 3000-anr, 3,000-anr lar nae mrlar-eu tiqdeuq hawr-eu, 5000-anr lar nae mrlar-eu tiqdeuq, aqgeu deuq-anr maeqkur nae bif-a laer, 5000-anr lar-eu deuq-anr, 5000-anr lar-eu deuq-anr marbyav tiq byav bifnaeq nga. Or, nar khoermirnae lar baebae-eu deuq beu noeqtmq nga lawr. Or, naqliq 1000 taef-aer mr-euq khawf tiq byav za mar-iq, ngamaf 12 byav za nga teu-a laer, arlawq, 12 byav za nga laer noeqtmq-awr lekeuv nya laer-aq, 12 byav za maeq laq? Tiq byav taef-aer za. Tiq byav khoer-aq, yawsanr ghaq nae aqyawf naeq-aer ja tsaq-eu lof-aer mae de. Nar teumirnae, haeq garkawv heukawv haw ngae, yawsanr ghaq beu maqtsaq-eu paq nga-i laer, arlawq, haeq gar nanqgani mr-euq khawf tiqbyav taef-aer za-eu deuq nuikhanr maqshir ni pyeuf-ir taq-awr nae jawr nga. Garkawv heukawv aqjeq laer maeqnaeq laf la aernar, uqshoe haeq gar dzawgeuf-eu jeq-anr par-ir ma arlawq. Aqgaf yarkmr gar mr-eu deuq-anr arlawq, aqdui noeq ngae, aqjeq laer aermawf la teu laer dawqtsuif aqjox jav la aernar, haeq-eu hmq mae de. Tiqdawq taef-aer ya aernar, arlawq, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer laer, Miqyaer aqdui-anr geur-eu lof-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr biflaf-eu mirnae noeqmuiq-awq. จงขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระคุณแทนการให้ตามที่เราคู่ควร Arlawq, uqshoe gui gar Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 9-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, uqcif taw naqliq 5000 aerghaq teukaq-anr mrlar-euq deuq lar-awr, tiq ghaq pyur marbyav tiq byav za-euq mae. Haeq heu, heughaq ngeur lawnmr-aq, tiq byav byav lanq-aer za-eu maqgeur-a. Za-eu maqgeur-eu khawfni-eu, aqyawf tiq byav za-euq mae. Haeq heu de, ngar narhaq nya. Yawsanr ghaq heu yawmuiq nga laq, yawdoer nga laq? Yawmuiq nga laq, yawdoer nga laq laer-aq, haw-eu ghaq-eu hawkhaeq-anr nae ir-aq, haw-eu ghaq-eu nuima-anr nae mawrlar-eu jeq yawmuiq yawdoer teu-aq, haw-eu ghaq-eu myavnuiv-anr nae hawr haw-eu ghaq-eu nuima-anr nae ir-a. Haeq teumirnae garkawv heukawv nawq-euq hawkhaeq teu yanr laer maeqnaeq laf arlawq. Nuima taq-eu teu aqjox-aer taqle laer yanr laer. Haeq, khoerjeq maeqnan lar saqsaq ngaq laf-anr lar-euq ghaq gharduq nar, or zawr muiq mae. Aerkhawf lar baebae-euq deuq-eu gharduq aqyawfmaf myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae haw nar, yawsanr ghaq maqmuiq-a. Nawr aqgeu jeq-eu myavnuiv nae haw le. Lar saqsaq-eu ghaq myavnuiv nae haw ma laq? Maqngeur nar lar baebae-euq ghaq-anr myavnuiv nae haw le laq? Haeq teumirnae nuima taq-eu maqtsaq-eu mirnae Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Maeqnan ghaq maeqhuq huq-ir-awr, maeqhuq ghaq maeqnan nanqlar-eu mae. Teumirnae heugar nae dzawgeuf nar haeq heu mae, nuima taq-eu heu ngaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Aqkaqzaq aqcawq maeqnan lar lef de. Teumirnae aqkaqzaq aergar naqliq ngaq laf-anr lar-awr nae hawr Miqyaer-anr siqnya lar-euq mirnae, aerkhawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr bi keuv naeqlaf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq noeqmuiq ma. Aqmeq. Deuq teumirnae arlawq aqdui hawkhaeq heu Miqyaer-euq guiqlanq-anr hawdov-eu tsawrhaq yapyeuf-a arlawq. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq, Lurkaf deuvma 15 nar, byov-ir aqli nyiq ghaq, byov-ir aqli garkawv-aq, ardov ghaq hawr aqnyir ghaq aqgeu ghaq byov-ir-aq? Aqgeu ghaq caev byov-aq? Aqgeu ghaq byov-ir-aq? Garkawv-anr hawngae, yawmuiq-aer maqhaw nar, aqnyir ghaq byov-ir mae. Aerkhawf aqnyir ghaq byov-ir-euq khawf of khof lar. Aerkhawf marmarni byov-ir ghaq aqgeu ghaq nga laer paw haw nar, ardov ghaq de. Aqjeq mirnae aernar, aqnyir ghaq byov-ir khawf uvlar-awr nae, aqda-anr gaq-eu, aqda-anr noeqpoeq-eu. Aerkhawf ardov ghaq irkanr dawqpae taeqni jawr-eu gar nae, aqda-anr maqnoeqpoeq maqnoeqmuiq ni, aqda-anr iqbax taq-a siq. Heugar naqliq 9000 byanni mr-euq, maqngeur 12000 byanni mr-eu khoerghaq lof-aer, heugar Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 28 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ardov ghaq nuima paer paer, irkanr maqurler mawf-a. Khoermirnae, aqyawf-euq aqda dovle-awr, aqyawf-anr tanqshar-euq mae. Arlawq, ardov ghaq hawkhaeq-anr nae-aq, aqda maqmuiq nga. Aerkhawf aqnyir ghaq hawkhaeq-anr nae nar, or, aqda arnavni muiq nga. Garkawv khoerkawv-anr, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 lafkhoer aqda-euq nuima ngaq jeq mawrlar de heugar aertaq-euq, aqda hawmawr, aqda ghawqshaq gaq-awr, aqda caevghae-awr, aqda byarcuf-awr, aqda maeqshaw shaw naeq-eu mae. Haeq teu-aq, Aqda Miqyaer aqdui-anr hawngae teu mae de. Aqdui-anr hawmawr luf-aq, hawmawr nae nuima paer mae laq? Ghawqshaq gaq, ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf caevghae luf mae, caevghae lafyaq teu aqyawf nae Miqyaer caevghae lef-euq arbar nga teu. Mqtav mirkhanq-anr nae mirtsaq khoertav caevkeuv lef-awr nae, tsawrkhof khawvlar-eu tsawrhaq caev-eu. Aqli-eu, nawq tsawrmyanr jeq laer lawq? Nawq tsawrmyanr, Suqpar Cai. Ngar caev-eu hawr-eu aqli Suqpar Cai caev ngae aqgeu ghaq caev-eu hawmuiq dzaeq-eu jeq tsaq. Ghoer ngaq-anr coeq lawr haq aer nya Suqpar Cai hawmuiq dzaeq-a jeq. Aerkhawf ngeur gar aer mae, ngeur gar aer mae. Zaq caev nar, caev gar haw ngae, zaq caev gar haw-aq hawmuiq-a. Tsawrmawq caev gar haw ngae hawmuiq mae laq? Maqhawmuiq-a. Aerkhawf maqhawmuiq khawf aqngeur-iq, ngar ngaqli-anr gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, ngar caev ma laer aqda ghaq caev ghae-awr nae, byov-ir aqli khoerghaq ghoflar gar hawmawr, ghawqshaq gaq-awr caev ghae-awr byarcuf-aq. Byarcuf-eu taef-aer maqngeur-eu, aqzaf lof baef laf khawf, yawjawf nya laer aer maeq laq? Maeqshaw shaw naeq-a laer taq. Hae, Aqda Miqyaer aqdui-anr hawmawr, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae lef-awr, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu khoer hawmuiq dur laq? Maqhaw muiq-a. Aqdui-anr gaq ma laer aqdui-anr hageuf-awr, aqdui-anr maeqshaw shaw naeqlaf-euq mae. Haer heu mae. Miqyaer-euq maeqshaw laer sher. Miqyaer-euq dawq-aq Miqyaer-euq maeqshaw mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq luf ngae, iqnan Miqyaer ngaq-anr maeqshaw shaw luf mir-a laer khoerjeq ya hageuf-aq de. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu dawq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu, aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu dawq aqyawf ngaeqnaeq laf luf-eu mirnae, arlawq teumirnae, de, ardov ghaq mae. Dawqpae jawr-eu gaqpaq laer dur-eu maqgaq. Aqcawq maeqhu nae mrlar-euq khoerghaq nuima keuv paq laer dur-aq, siqlar ngae nuima maqkeuv nga. Nuigaq anr-awr nae nuima keuv-awr nae mr-eu maqngeur law hawr nga, arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Ngamaf yawqha yawqha ciqpoeq-eu tsawrhaq-anr maq ciqcaev peuq-aer, aqyawfmaf-euq armur-anr maq keuq ler peuq nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf tsawrganr maqanr-eu lof-aer, yawqha-euq yawkaq daeqdza haw-awr, tiq ghaq tirghaq ciqcaev luf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq taq ciqcaev de. Yawqha yawqha Miqyaer nae muiqnaeq laf gar nuikhanr shir-awq. Miqyaer nae guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf gar ciqcaev nar, iqbax kharcuiv-eu nyiq jeq tiq dovlar. Aqcawq tav teq nya laer noeq nar, nuikhanr maqshir-aer dawqghof dov. Miqyaer ma, aqcawq-anr mae, ngaq-anr mae, aqcawq-anr arbae muiqtaq-awr nae, uqduq tsawrkhanr khawf navcawv ni, ngaq-anr mae pyurdeuq ni, nuikhanr maqshir jeq dovlar. Dawqghof dov myavnav nav-euq iqbax dovlar ciqcaev ngae de. Iqbax nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar aqcawq tav dzaeq nya laer nar nuima huiq-eu janrghae-eu, ngar navmuiq dzaeq nga, navjav dzaeq nga. Ciqcaev-eu teu maqmuiq-a. Jav-eu jeq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer sher. Ngar pyeuf-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr geur lof-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu gar yanoeq poeq yanoeq muiq-a. Haeq heu aqdui aqkuir aqlaf tsof-eu heu-aq, aqdui tiqjeqpaq mr nae mr za le laq? Aqlor, maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu Miqyaer guiqlanq yawdzanr mae. Aqdui pyeuf-eu, aqdui jav-eu, aqdui heu-aq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq-anr yanoeq muiq nya. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae ghoeq-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq mae. Mr-awr shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. Khanqsaer jaev khar maqza. Ngaq-euq baqdanae ngar yawbym yawnya mirnae le. Teumirnae nuima taq-eu heu yataq tsaq. Teumirnae heu aqgaf yarkmr-anr mr-eu heu-aq, kakhof-eu jeq mrpoeq lafsawq-eu garkawv navmaqtser-aq, nuima taq-eu tsaq-eu garkawv-a. Nuima taq-eu yatsaq-a aer sher. Khoerjeq arhu arnan nar Miqyaer-anr lawrnaeq-eu smrmaf jawr-a. Smrmuiq muiq nar, smrmuiq muiq nar, mawrner lawrnaeq-a. Smrmuiq khawf maqmuiq, irshaq khawf maqshaq nar, yawr maqngeur nar cifmyaef lawrnaeq-a. Irshaq shaq nar, khaqkhoeq, yamir khaqkhoeq lawrnaeq-a. Yamir khaqkhoeq khoer-aq, irshaq arnav shaq khawfni, heugar yawawq awq-aer zawle zawle bi nyif za nya. Nar Miqyaer mawrner lawrnaeq-eu tsawrhaq-anr deuv taef nuikhanr shir dzaeq mae laq? Mar, nar, yamir khaqkhoeq lawrnaeq nya-eu deuq-anr hawteq mae laq? Mar, Miqyaer aqjeq-anr hawla laer aernar, nuima yawshawr-anr haw-a. Nuima taq-eu tsaq gar, Miqyaer-anr nuigaq anr-awr Miqyaer-anr yawzeu baw gar. Teumirnae aqdui maqya ciqcaev-a de taq ciqcaev. Nawr aqgeu tiv-anr jawr-eu nar, khoertiv-anr nae Miqyaer-anr noeqmuiq-awr, khoertiv-anr nae Miqyaer-anr gaq-awr, khoertiv-anr nae Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, Miqyaer nuikhanr shir mae. Dawqcar car nya dzaeq-eu deuq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir mae laq? Maqngeur-a. Teumirnae dawqcar car nya dzaeq-eu deuq nuinanq nuiyu ya anr-a, nuima shawrjaev ni yaghae-a. Maqcar nya-eu deuq nuinyir yanyir mae laq? Mar, maqya nyir-a. Nawr kharcar nya-eu, Haeqbar nuima saflar-anr nae Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. De, nawr taq ciqcaev, ciqcaev-eu baqdanae iqbax nyiq jeq dovlar-eu aqjeq jeq-a laer, nuinyir nyir-eu iqbax aer sher. Nyiq jeq tiqjeq-aq nuima huiq-eu iqbax. Aqmeq. Teumirnae taq ciqcaev Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr noeqpoeq noeqmuiq-awq. Arlawq teumirnae aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu aqdeuq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpav aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr geur-eu lof-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr biflaf-eu mirnae noeqmuiq-awq. จงขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระคุณแทนกัน ให้ตามที่เราคู่ควร Guiqlanq guirhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guirhaw guiqlanq yawmya mae. Guiqlanq guirhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guirhaw Miqyaer guiqlanq yawmya mae. Guirhaw sher. Aqma tiq ghaq ngaq-anr irshaq nya laer-a le. Arnavni shaq nya, mirtsaq khoertav nae shaqdzae le ghaq mya nga aer-a. Teunav nar shaq-eu nya la, shaq mir-a shaq aer-a. Teunav nar shaq mae, nawq-euq armar laf teu armyav nae anq le-a, maqanq aer-a. Aer teunav nar shaq nar, tiq lavbaf-anr nae anq ma laf, maqanq aer-a. 10 lavbaf-anr keuv aer keuv maqanq aer-a. 10 lavbaf tiq laf, 10 lavbaf nyiq laf nar armyav laf nya. 20 lavbaf, 40 lavbaf, 50 lavbaf, 60 lavbaf, 70 lavbaf, or, irshaq mya laf. Gui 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 nya laer, aer maqshaq nga maqshaq. Tov-aer nar ngeur myaf laer-a. Ngar aernaeq nya. Nawr yawshaq nya laer noeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq maqgui haw mirnae taef-a. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq gui haw sher. Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr armyavni bifnaeq laf-eu maqsiq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae. Aqmeq. Guiqlanq maqle-awr aqgeu ghaq. Maeqnan aerlar khawf yageuf mae, aqgeu taef-a lawq. Nymrpaq hae, aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu deuq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-aq, myavnav nav-eu hawkhaeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. การมองด้วยใจที่สำนึกพระคุณนั้นดีกว่าการมองด้วยใจริษยา De, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-anr nae haw, myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae maqngeur. Guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-anr nae haw ma aer sher. Myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae maqhaw. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 3 aer-eu, nawmaf shiqshaq paw-eu tsawrhaq lof-aer daefluf nga siq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq myavnav nav-awr, iqdaeq iqcae dovluf-eu uqtaf, nawmaf-euq yawkaq armaf birpav luf-eu nga. Teu-aq, nawmaf shiqshaq paw-eu tsawrhaq lof-aer taef-aer daefluf-eu maqngeur le la. Myavnav nav-eu baqdanae, myavnav nav-eu baqdanae iqdaeq iqcae jav, myavnav nav-eu baqdanae armaf armur birpav-eu jav. Arlawq, teumirnae teu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer shiqshaq-eu tsawrhaq lof-aer nawmaf daefluf le la. Teumirnae nawr yawqhar yawqha tser mr hawsher. Tsawrhaq teu nyiq jeq taef-aer yabi nar lawr. Saflar paw-eu tsawrhaq aer sher. Shiqshaq paw-eu tsawrhaq. Shiqshaq paw-eu tsawrhaq nga laer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, myavnav nav-eu teu khawf tiqjeq nga. Nar teumirnae nawr yawqhar yawqha tser mr hawsher. Nawr saflar paw-eu tsawrhaq nar beu myavnav maqnav nga lawr. Myavnav maqnav ni-eu laqkhaq caw caer naeq nya nga lawr. Nawr myavnav nav-eu teu nav duidui-eu nar shiqshaq tsawrhaq nar tser kar nae myavnav nav-eu maqanr laer nawr-aq maqaer. Aerkhawf, cuiv duidui-eu nar tif laer-awq. Nawr yawqha myavnav nav-eu tserbymr nae armyav bymr nav-eu nya. Maqaer naeq, maqbi aernaeq de nymr, bi aernar khoerjeq jaqmyawf par myawf-a siq. Miqyaer siqnya, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Myavnav nav-eu teu bi cuiv le-awr nae ghawqshaq gaq-eu, aerma Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu teu bi myaqlar-awq. Aqmeq. De, myavnav nav-eu teu bi cuiv le-awr nae guiqlanq-anr noeqmuiq-eu, hae heughaq sher, tov lof ghae tsawrhaq jawr-a laf-ir. Uqduq tov lof ghae tsawrhaq jawr mae. Jawr-eu, uqduq uqdeq jawrgar aer le laq. Aqsher heughaq khoerghaq khoernyaf cawqbaw nga laer ngar taef nya laer, arlawr mrcuf tuq nae myavnav nav nga arlawr. Nar haeq heu-aq myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae haw nga. Myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae maqngeur-eu aqjeq-a. Guiqlanq-anr noeqmuiq hawkhaeq-anr nae haw lawnmr-aq, laqkhaq caer lafkhoer, awr, ngar khoerghaq cawqjawr mirnae yawmuiq nga laer arlawr. Heulof-aer nya ma laq nawr. Teumirnae nawr yawqhar yawqha tser mr haw de, nawr guiqlanq arnavni noeqmuiq nya le laer. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 30 aer-eu, nuima muiq-eu-aq shiqshaq-anr daef-eu jeq bif-eu mae. Aerkhawf myavnav nav-eu jeq-aq shaqyoeq-anr bipeuq ir-eu mae. Arnav doer-eu dof pyeuf nga. Doer duidui-eu dof pyeuf nga. Myavnav nav-eu teu-aq, yawqhar yawqha saef-eu dzardof pyeuf nga de. Nawr myavnav navluf nar, dzardof dzaqluf-a, dzardof dawrluf-a, dzardof taqdawr, dzardof maqdawr aer-eu. Aqjeq laer, nawr lawnmr maqdawrluf nga. Aerkhawf nawq armar paw jawr ghaq jov law maqsiq nga le. Dzardof taqdawr aernaeq siq armar paw jawr ghaq. Nawq nae aernaeq mirnae dzardof maqpar dawr-eu jeq mae. Arcar paw ghaq yawf-anr maqaer naeqlaf nga laer haw jawr nga. Arcar paw ghaq jaer aernaeq dzardof taqdawr laer. Aermawf-aq, myavnav taqnav, arlawq, myavnav taqnav, myavnav nav nar shaqyoeq gui ya jeq, shaqyoeq ghaq maqanr ni pyeuf ya. Lormav deuvma 12 deuvzaq 15 aer-eu, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq laer. Haeq heughaq, arlawq, khoerghaq-anr myavnav nav mir heughaq-euq shaqyoeq peuq ir luf nga. Arlawq, nawq-euq shaqyoeq taqbi peuq ir, myavnav nav-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Arlawq, khoerjeq aqyawf-anr laqkhaq caw caer naeq-awq. Arlawq, myavnav nav-eu jeq-aer maqngeur. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12 aqjeq laer-a, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Ngar maqgar ma laer noeq-eu tsawrhaq yanr laer aertaq. Ngar maqgar ma laer noeq-awr nae, ngar maqgar ma laer noeq-aq, khoerghaq ngaq tav nya dzaeq nga, khoerghaq ngaq tav kawr dzaeq nga, khoerghaq ngaq tav cav dzaeq nga laer nar, haeq heu mae de. Myavnav nav-eu jeq dovlar, coq-ir-eu laer aer-eu teu-aq, myavnav nav-eu jeq dov-ir gar aermawf. Teumirnae, nawr dzaeq ma laer taqnoeq. Haeqgar Miqyaer-anr guiqlanq-anr noeqmuiq-awq. Arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer taef, Miqyaer-anr noeqmuiq-awq. Arlawq, Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 4 aer-eu, nuima dav-eu jeq-aq, ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-aer, nuima paer-eu jeq-aq, irkhawr khavdui dui-eu mae. Aerkhawf, myavnav nav-eu jeq-anr aqsurghaq yawfdaq coer nmr. Myavnav nav-eu jeq-aq, nuima dav-eu, nuima paer-eu navmaqtser ghaq par khav dzaeq-a laer aermawf nga. De, par doer dzaeq-a laer. Teumirnae, de, myavnav nav-eu heugar yayanr nga laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, teumirnae, aqgaf yarkmr gar mr-eu deuq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq laer nga laer, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-aq, myavnav nav-eu hawkhaeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. การมองด้วยใจที่สำนึกพระคุณนั้นดีกว่าการมองด้วยใจริษยา Arlawq, nymr tur-anr nae guisaq saq-eu pov tiqkawv lof gui ma. Arlawq, Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 13-anr nae 16-anr keuvni de. Tiq nyiq smr, yawsanr ghaq aqyawfmaf-euq lafkhoer-euq tiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Cawq-or, ngar nawq-anr maqtsaq-eu jeq maqjanr naeq-a. Ngar nawq-anr pyur marbyav tiqbyav bif ma laer jatsaq taq-euq maqngeur-a lor. Nawq-euq pyur yur-awr ghof-ir-awq. Ngar nawq-anr bif-eu lof-aer, mrsaq saqle-euq khoerdeuq-anr khawf ngar bifmawf-eu lof-aer bif ma. Ngaq-euq pyur ngar janrmawf-eu lof-aer maqjanr nya-ar lor. Ngar yawmuiq mirnae nawr myavnav nav-eu le laq. Khoerlof-aer durni, aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq aqcawq-euq maeqnan yajawr-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, bikur-euq tsawrhaq yawmyaq khawf, tserdov-euq tsawrhaq yawcuiv mae. Nuinya taef-a. Arlawq, mirnae, arlawq, aqgaf yarkmr gar mr-eu deuq nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-aq, myavnav nav-eu hawkhaeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. การมองด้วยใจที่สำนึกพระคุณนั้นดีกว่าการมองด้วยใจริษยา Uqshoe gui gar tiq, Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 15-anr taef-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Ngaq-euq pyur ngar janrmawf-eu lof-aer maqjanr nya lor. Ngar yawmuiq mirnae nawr myavnav nav-eu le laq. Arlawq, yawsanr ghaq-anr daeq nga, yawbae lar-eu ghaq laer, khoerghaq-anr naqliq tiq lav tar maqmr gar, marbyav tiqbyav byav lan ni bifnaeq-eu, khoerghaq-anr tiqbyav byav lan bifnaeq le laer mar, ngamaf-anr 12 byav bif-eu tsaq mae laer pyaer-eu lof-eu dur-aq. Arlawq, aqyawf-anr tiqbyav bif ma laer aer khoer-aq, jatsaev taq-a de. Tiqnan mrlar-eu gharduq tiqbyav bif ma laer. Nar maeqnan lar-euq deuq-aq jatsaev-eu maqngeur, ngar hawtsaq naeq ma laer guiqlanq yawdzanr bifnaeq-a. Maqsiq, lar baebae-eu deuq-aq nuima taq-eu maqtsaq-eu jeq lawr hawr nga. Byov-ir-euq aqli ardov ghaq lof-aer lawr. Khoerghaq lof-aer nuima maqtsaq-eu nuima maqshawr-eu aqjeq myavnuiv nga. Myavnav nav-eu nuima, myavnav nav-eu hawkhaeq, ardov ghaq aqnyir ghaq ghoflar-eu gar myavnav nav-eu mirnae, teumirnae myavnav nav-eu myavnuiv teu-aq, saflar paw-eu tsawrhaq-euq shaevdzeuf mae laq? Maqngeur-a. Shiqshaq paw-eu เป็นคนฝ่ายเนื้อหนังที่มองแบบใจริษยา arlawq de. Teumirnae hae aqdui guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-anr nae haw-eu-aq ghaq dzaeq mae. Myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae maqngeur. Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof gui ma. Myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq khoergar dovlar taef-a. Arlawq, heugar aqda khoerghaq lawr zaqyo nyiq ghaq jawrgar ardov ghaq myavnav nav-eu lof suqsaq-eu jeq dovlar mae lawr. Maqurler nga irkanr ngaq-euq gharduq yawmuiq jeq maqjanr naeqlaf laer aqda ghaq-anr paraer mawf-a siq. Nar, Daqbir-euq zaq khawf ngeur, arma, khoerjeq aqbir-euq miqzaq saqlaer khawf ngeur, zirgar dzanr gar haw ngae de. Myavnav nav-eu teu-aq gardzaq garkawv lavdov myaq gar nae-aq, tiq ghaq tirghaq iqdaeq iqcae yawbanq yawlanr ghae-eu jeq haeq teugar nae dovlar luf nga. Lormav deuvma 9 deuvzaq 15-anr nae 16-anr tiqkawv lof gui ma. Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghawqshaq gaqmawf-eu ghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, ngar ngaeqghae naeqmawf-eu ghaq-anr ngaeqghae naeq ma. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq laejae-awr mr-eu mirnae za-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae mae laer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae za nga. Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-eu gar laqkhaq caw caer ma laer, teujeq-aer yahaw nya. Aqdae aqcawq-anr hawmawr ngae tiqjawr, arlawq, myavnav nav-eu jeq-aer maqngeur, nuinyir nyir-eu jeq-aer maqngeur. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui kar-eu. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. De, ngaq-anr maqmuiq gar dur khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Arlawq, Miqyaer-anr jaceuq nar yawmuiq jeq bidov lar mae. Arsaq saqlar ngae arlawq, myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae maqngeur, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer. Miqyaer yawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir-anr dawq byan naeqlar-awr, ghaqbaq-awr jawrluf ngae, yamqtsaq ngae cawba naeqlar mae. Maqkawr-eu khawf maqmya-aer, mawqluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer yawmuiq-awr, yamqtsaq ngae cawba laf mae. Teudawq arnavni muiq nya lawq. Maqkawr-eu lawr khawf maqmya-aer, yamqtsaq ngae aqjeq laer cawba naeqlaf mae. Aqcawq-anr cawba-eu jeq keuvle kawr-eu gar, nuinyir taqnyir myavnav taqnav. Nawq-eu aryamq-anr Miqyaer hawluf mae. Nawr nuima taq-eu tsaq nar, Miqyaer cawba-eu jeq nawq-anr guiqlanq bi keuvle mae. Aqmeq. De teumirnae myavnav nav-eu hawkhaeq-anr nae maqngeur-eu, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer noeqtaq-eu lafkhoer nae yahaw nga arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 26 tiqkawv lof gui kar-eu. Aqdui nuima maqhuiq-aer tiqghaq tirghaq nuima maq lavpaer-eu uqtaf, tiqghaq tirghaq myavnav myav maqnavni daef kar-eu. Aqjeq laer arsaq saq-eu dawq, myav maqnavni daef kar-eu. Nawq arcar paw jawr ghaq aernaeq jeq teudawq. Nar armar ghaq jir tiqpov. Aqmeq. Teumirnae, aqgaf yarkur-anr gar mr-eu deuq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-aq, myavnav nav-eu hawkhaeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. การมองด้วยใจที่สำนึกพระคุณนั้นดีกว่าการมองด้วยใจริษยา Nymq-mr arsaq saqlar ma tiqkawv lof-aer tur ma arlawq de. Nar aqgaf yarkur-anr gar mr-eu tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq, บทเรียนสามประการจากคนทำงานในสวนองุ่น Nar nuinoeq uqdzan ghawqmaeq aer ma de. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 30 tiqkawv lof gui ma. Nuima muiq-eu-aq, shiqshaq-anr daef-eu jeq bif-eu mae. Aerkhawf, myavnav nav-eu jeq-aq, shaqyoeq-anr bi peuq-ir-eu mae. Aqdui tiqghaq-iq aqdui-euq shaqyoeq maqbi peuq-ir mawf nya arlawq. Ghaq anr-eu shaqyoeq ghaq khav-eu tsawrhaq pyeuf mawf-eu mirnae, nar teulof pyeuf nya ni-aq, myavnav maqya nav nga. Myavnav nav-eu teu shaqyoeq bi peuq-ir-eu dzardof pyeuf nga arlawq. Teumirnae dzardof maqdzaq, dzardof taqdzaq arlawq. Teumirnae, aqgaf yarkur-anr gar mr-eu deuq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq ardanq bae jeq aqjeq-a. Miqyaer yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq hageuf-awr guiqlanq gar mrlar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกมนุษย์ทุกคนให้มารับความรอดและมารับใช้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr geur-eu lof-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr biflaf-euq mirnae noeqmuiq-awq. จงขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระคุณแทนการให้ตามที่เราคู่ควร Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-aq, myavnav nav-eu hawkhaeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. การมองด้วยใจที่สำนึกพระคุณนั้นดีกว่าการมองด้วยใจริษยา Guiqlanq shar ma. Haleluya! Daefluf-eu Baoq-eu Miqyaer-or, haeq ngar nawq-eu danzar dan-awr nae ghaq yabif ghaq-eu ma. Yawshawr saflar aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kale naeqlaf-awq. Nar aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu heumyav jeq ngaq ha ja sawr-eu gar nae, aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawr aqgeu jeq mawf la laer yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf-awq de. Tiqghaq navnav-anr Aqda-or, nawr kurluf mae. Kakhof-eu jeq hageuf lar-awq. Yeqsur-anr jan lar-awq. Tiqghaq nav-anr lar-awq. Ngaq-euq gar mr lar-awq. Yaerbof yaerdawq dzaw lar-awq. Tiqghaq nav-anr uqduq tanqnymr-anr sheuqghae lar-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf tsaqni nawr kurluf mae. Aqda-or, ngaq ha-anr nawq-euq guiqlanq-anr bi noeqmuiq bi noeqmawr nya naeqlaf. Nawr ngaq ha-anr muiqnaeq laf-euq gar, nawr ngaq ha-anr geurni maqngeur-eu, ngaq ha-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Ngaq ha aqjeq geur-eu nga aernar, ngaq ha shiqbuir lanma-anr ir-eu geur mae. Ngaq ha shir-eu geur mae. Naef saqdaq nae bikhaeq bikhav-eu geur mae. Aerlawr hawrkhawf nawq-anr jan ngae tiqjawr nawr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr, nawq-eu zaq bipyeuf lar-awr, ghaqkhav-eu Kalizaq bipyeuf larni nawr gar mrluf mirnae guiqlanq huiqma de. Ngaq ha yawqghaq navluf-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr gar mrnaeq laf yawq. Or, Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma. Ngaq ha myavnav nav-eu yawkawr nya lawr. Myavnav nav-eu yawmyaq nya lawr. Ciqcaev-eu yawmyaq nya lawr. Ciqcaev-eu mirnae nuinyir nyir-eu jeq anrlar, ciqcaev-eu mirnae nuima huiq-eu jeq anrlar nya lawr. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae-euq nawq-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu hawkhaeq-anr nae bi haw nya naeqlaf. Maqjav law hawrkhawf, aqcawq jav-eu jeq maqjav nga laer-aq, ngaq ha ngar jav-eu jeq guiqlanq-anr noeqmuiq hawr-eu, aqcawq jav gar laqkhaq caw caer naeq nya-eu, myavnav maqnavni laqkhaq caw caer naeq nya-eu bipyeuf lar naeqlaf. Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr dawq ngaeqghae naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr yawshawr-eu saflar-euq baoq joeqshmr le-awr nae, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr guiqlanq bifnaeq yawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Miqyaer aqdui khoertav guiqlanq yawdzanr gar mr-eu tiqjawr bipyeuf tiqnan bipyeuf luf-eu aqyuif aqnyir deuq arlawr. Gar nae nar aqduimaf guiqlanq yawdzanr arnavmuiq nga laer tiqbymr car-awr jaceuq-awr nae arsaq saq ma arlawr iqnan gharduq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur arlawq, irkanr paw jawr nae cantae luf-eu deuq khawf nae yawqjawr navluf heulof-aer shartaf daef jeq jav ma arlawq. Iqnan nar garnaq ma. Aqyuif aqnyir lafnyir paw nae lar-eu deuq nar irka-awr nae narmir ur dzaq-ir nya mae de arlawq. Aerkhawf gar zaqdeuq yaerbof deuq tiqkhaeq jawr tawq siq arlawq.